Саҕаламмыт күммүт сарсыардата сайаҕастык саҕаланнын, үтүө күнүнэн күндү биһиги көрөөччүлэрбит, сарсыардааҥҥы саҥа күн биэриигэ холбоспут биһиги эрэллээх көрөөччүлэрбит. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо, эһиги сарсыардааҥҥы саҥа күн биэриини Саха телевидениетыгар көрөҕүт, эһиги кытары Айта Константинова. Михаил Сергеев. Онуттан бүгүҥҥү дьэ биһиги Хаста даҥа фибрин хаҕалыыбыт биһини тэҥҥэ бииргэ уһуктаан, сэргэхсийэн, саҥа үлэ-үөрэх нэдиэлэтин бииргэ хаҕалыаҕын диэн эһигини көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт. Биһигиттэн аһаҕас эфир үлэлиибит. Ол аата эһиэхэ WhatsApp нүөмэрбит үлэлиир 894 279 22 62 диэн нүөмэргэ бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэргитин бу сарсыарда чугас дьоҥҥутугар, доҕотторгутугар ыытыаххытын сөп. Олунньу хүрбэ биирис күнэ бүгүн бэнидиэнньик үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна. Онон бэрт сэргэхтик уһуктан, дьэ, тоттук аһаан бу нэдиэлэбитин саҕалыаххайыҥ уонна отон бүгүн туох күн эбит диир буоллахпытына, бүгүн аан дойдуга төрөөбүт тыл күнэ эбит. Уонна Уонна бүгүн аан дойдуга экскурсовод күнэ бэлэтинэр, онон бу эйгэҕэ үлэлиир дьоммут эһэргэбитин эһиэхэ идэлээх күммүтүнэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онуттан бу тула биһиэхэ бүгүн кэпсэтиилэр баар буолуохтара. Итиэннэттэн дьэ сотору кэминэн биһиги баһаартан сэрэхтээх буолуу туһунан сүрүн ирдэбиллэрин, туохха сыыһабытый, ону барытын биһиэхэ дьэ тустаах специалистар кэлэн сүбэлэрин биэриэхтэрэ. Дьэ, бүт дьылбыт туруга хайдаҕый? Бу туһунан салгыы билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга 39-40 градус тымныы күнүһүн 23-33, илин эҥэр 38-44, күнүс 23-34, соҕуруу 26-27, күнүһүн 21, Бүлүүһүнүнэн 17-20, күнүһүн 17-25, Өлөөн тардыытынан 26-36, күнүһүн 26-29, арҕаа улуустарга 18-28, күнүһүн 11-17, Халаман дигир улуустарыгар 29-49, күнүһүн 26-37, Дьааҥы улуустарыгар 43-46 градус тымныы, күнүһүн 23-29, хотугулуорга 13-35, күнүһүн 9-17 градус тымныы. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 38 градус тымныы, салгын баттаһына 762 миллиметргэ тэннэстэ. Күнүс аты куораппытыгар соҕуруулуур интенсэ күндэҕэ 2-5 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүскү температура 24, 26 градус тымныы. Күн-дьыл туругун курдук, өрүү мэлдьи саха киһитин санаата кэннилэппэт, күүстээх, ханаалаах буолуҥ диэн биһиги оттон бэйэбит сүбэлиибит уонна атын сарсыарда уһуктубут киһи хайаан даҕаны туох сонуннааххыный диэн сарсыардаттан киһиттэн отон туоһулаһар. Онтон биһиги биирдэлээхтэрбитигэр сарсыарда туох онуннааххытый диэн тылы биэрэбит. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Республика правительствотын чилиэттэрэ аллара Халыма олохтоохторугар ааспыт сыл отчуотун оҥордулар. Бу бөлөҕө салайар экология айылҕаны туһаныы уонна ойуур хаһаайыстыбатын министрин эбээһинэһин толорооччу Евгений Перфильев 2021 сылга туох-ханнык үлэ-хамнас барбытын сырдатта итиэннэ быйылгы соруктары билиһиннэрдэ. Онлайн көрүҥүнэн буолбут көрсүһүүгэ нэһилиэнньэ көхтөөхтүк кытынна. Аллараа Халымалар коммунальнай хаһаайыстыба салаатын уонна хаарбах дьиэттэн көһөрүү үлэтин туһунан интэриэһиргээн ыйыттылар. Походска бөһүөлэгин олохтоохторо өрүс кытыла суураллан, кылабыыһаҕа тахсар кутталлаах диэн ыйытыгы туруордулар. Инфекционист быраастар Саха сиригэр билигин даҕаны дельта штамм тарҕаныыта баһыйар диэн этэллэр. Бу штамм вакцина ылбатах дьоҥҥо ордук кутталлаах, ыалдьыбыт дьон олус ыараханнык, уустуктук аһарынар, элбэх түбэлтэҕэ киһи суорума суолланар. Бу сыл саҕаланыаҕыттан Дьокуускай клиническай балыыһатыттан 842 киһи үтүөрэн тахсыбыт уонна 49 киһи өлбүт. Онон быраастар кэтээн көрүү түмүгүнэн быһыы ылыы киһи доруобуйатын, олоҕун харыстыыр диэн тоһоҕолууллар. Тёрдонтон тахса чааһынай уһуйаан республикатааҕы субсидияны ылыаҕа. Маны тэҥэ өссө алта чааһынай оҕо тэрилтэтэ федеральнай көмөҕө тиксэр буолла. Наука уонна үөрэх министерствота сүүмэрдээһини түмүктээн, чааһынай уһуйааннары кытта сөбүлэҥҥэ илии баттаһар. Күн бүгүн республикаҕа Тёрдон сэттэ уһуйаан баарыттан иккитэ Ньурбаҕа уонна Мэҥэ Хаҥаласка уонна аҕата Дьокуускайга үлэлииллэр. Онно түөрт тыһыынчаттан тахса оҕо сылдьар. Чааһынай уһуйааннар үлэлэрин кэҥэтэллэригэр быйыл республикаттан 106 мөлүйүөн солкуобай үллэрилиннэ. Ити үп оҕо аһылыгын ылыыга коммунальнай өҥөҕө туһаныллыахтаах. Маны таһынан 37 мөлүйүөн солкуобай федеральнай хааһынаттан ананан, ол харчынан оҕону үөрэтэр, дьарыктыыр тээбириннэри, миэбэли ылыналлар, онньуурдары атыылаһыахтаахтар. Кинилэр материально-техническай базаларын бөҕөргөтөллөрүгэр ити үчүгэй баҕайы демография национальный проект үлэлээтэ. Онно кытта сылдьаллар. Кинилэр материально-техническай базаларын бөҕөргөтөллөрүгэр, оонньуурдар ылалларыгар эҥинти субсидияны, федеральный субсидияны көмөлөөх. Ол ото бу үлэ халҕаныаҕа, тохтоон хаалыаҕа. Урбаанньыттар ото лицензияны ыларга дьулуһаатыахтаахтар. Холобура, кинилэр бэйэлэрин бу үлэлэрин астан бараннар, эбэһээт туохха барытыгар санпиҥҥа туох баар ирдэбиллэргэ эппиэттиир буоллахтарына, кинилэр бу үбүнэн барытынан туһаныахтарын сөп. Саха сирин тулалыыр айылҕатын харыстааһын программанан 2006 сыллаахха республикаҕа Канадаттан бизоннары аҕалан олохтообуттара. Бизоннар Саха сирин тыйыс усулуобуйатыгар үөрэнэн, билигин киһиттэн тутулуга суох сылдьаллар. Санатар буоллахха, 2017 сыл сэтинньитигэр аан бастаан манна 30 бизону көҥүлгэ ыыппыттара. Онтон эһиилигэр от ыйыгар 30 ойуур бизонун таһаарбыттара. Тыымпынай бизонария күн бүгүн кыыл көҥүл олоххо хайдах сылдьарын кэтиир, көрөр-истэр. Бизоннар билигин Солоҕон, Маалтааны, Мыытаах нэһилиэктэрин эҥэр биир-биэс буолан киһиттэн тутулуга суох сылдьаллара биллэр. Быйылгы кыстыгынтан этэҥҥэ ааһан эрэр. Кыылларбыт туруктара үчүгэйдэр. Аһыы ыыталлар. Бу бизонарийга билиҥҥи туругунан 200 бизон аһыы турар. Сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Аныгыс эфирдэргэ көрсүөххэ диэри. Өрүү болҕомто киинигэр сылдьар биһиги биирдэлээхтэрбитигэр сонуннарга махтал буолун хасырдааҥы хонуннарын иһин онно күн устата биллэн турар саха телевидениетер бастыҥ бу республика хонуннарын көтүппэккэ көрөргүтүөр ыҥырабыт. Ондукуттан дьэ күн бэҕэһээ бу Кытайга Пекиҥҥэ хүрбэ төрдүс кыһыҥҥы Олимпиада түмүктэннэ. Бу түмүгүнэн билигин биһиги эмиэ экранмытыгар көрдөрүөххэ. Ол курдук манныттан дьэ бу мэтээллэр хаачыстыбаларынан ааҕаллар. Түмүктэри ол курдук дьэ кыһыл көмүс мэтээллээх хаамай Норвегия буолла, кини 36 мэтээллээх, онтон дьэ 16 кыһыл көмүс мэтээллээх, ол уопсай 37 мэтээллээх буолла. Онтон бу Россия Олимпийскай комитета диэнинэн биһиги кыттыыны ыллыбыт. Ол курдугуттан биһиги дойдубут 6 кыһыл көмүс мэтээллээх, 12 үрүҥ көмүс, 14 боруонса, уопсай барыта 32 онон мэтээлбит ахсаанынан биһиги иккис миэстэҕэ таҕыстыбыт. Оннук отон бу Пекиҥҥа хүрбэ төрдүс Олимпиада кыһыҥҥы Олимпиада тон бэҕэһээ күн бэҕэһээ хабыллыыта үөрүүлээх хабыллыыта буолла. Онтон бу дьэ аныгыскы Олимпиада Милаҥҥа олунньу алтыс күнүттэн хүрбэ иккис күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Онон эмиэ долгуйа кэтэһэбит. 2 2026 сылга. Оннук эбии түөрт сылынан эмиэ кыһыҥҥы оонньуулары биһиги астына дуоһуйа көрүөхпүт. Оттон дьэ Бэрт сотору кэминэн биллэн турар сайыҥҥы Олимпиадабыт эмиэ аны икки сылынан саҕаланыаҕа. Оттон быйыл биһиэхэ Азия оҕолоро норуоттар иккилэринэҕэ спортивнай иккис кыһыҥҥы оонньуулары быйыл биһиги эмиэ үөрэ-көтө астына көрүөхпүт. Ол Владивостокка буолар, ол туһунан эмиэ биһиэхэ сиһилии кэпсии, ипсии ыалдьыт кэлиэх, онон болҕомтолоох буолуҥ. Бу Азия оҕолорун оонньууларыгар киһиги киһи били эдэр ыччаты бу оҕолору көҕүлүүр оонньуу буолар буоллаҕа дии. Оннук оннуттан инникитин дьэ Олимпийскай оонньууларга кимнээх кыайыылаахтык халарын дьэ бу Азия оҕолоро спортивнай оонньууттан киһи тута таайар. Онтон билигин сарсыарда уһуктан, сэргэхсийэн, эппитин-сииммитин чэбдигирдиэххэ, сарсыардааҥы сэрээккэнэн оҥоруохха. Дорооболорун күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү дьарыкпыт арый эрчимнээх соҕус буолуоҕа. Ол иһин эбэһээт бу иннинэ үөһээттэн төбөҕүтүттэн, санныгытыттан, илиигитин, сискитин, атаххытын дьарыктаарын. Чэ дьарыкпытын саҕалыыбыт. Бастакы эрчиллиибит бабочка диэн ааттаах. Ол киниттэн миигин тута үтүктэн иһин. Хаҕалыыбыт, атахпытын илиибитин үөһэ аллараа гынабыт. Хатылыыбыт биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Уларыттыбыт. Тобукпутун таһаарабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Уларыттыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Бу кэнниттэн атахпытын таһаардыбыт. Икки, үс, түөрт. Уларыттыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Өссө биирдэ хатылыыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Билигин буоллаҕына атахпыт биир точка турар. Биир, туора, инники илдьэбит. Биир, икки, үс, түөрт уларыттыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Билигин бүтэһик эрчиллиибит, онтукайбыт ыстаныылаах приседание буолуо. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, 9, 10. Чэ, күндү көрөөччүлэр, бу бүгүҥҥү эрчимнээх дьарыкпыт түмүктэннэ. Мин эһиэхэ биир комплексы көрдөрдүм. Хас биирдии эрчиллиини хүрбэлии секунда хатылыыгыт. Уонна бээҕи туруккутуттан көрөн, иккилии үстүү подход оҥоруоххутун сөп. Анастасия Хастаеваҕа сарсыардааҥҥы эрчиллиилэрин иһин махтал буоллун. Оттон кырдьыктаҕына бу киһи эти-хааны чэбдигирдэр саҥа күҥҥэ тахсар ити эрчиллиилэри көрдөрөр дьон баарыттан элбэх дьон баар буоллаҕа дии. Онон киһи үөрэр, бу эти-сиини чэбдигирдии саха киһитигэр олох кимэн киирэн эрэр. Сарсыарда аайы хамсанар дьоннор элбэхтэр. Онуоха диэн улууска даҕаны ити хаалыктаах хаамыы буоллун, сарсыардаттан ото киһи хаһаайыстыбатыгар тахсан үлэлээтэҕинэ кытта тон киһи этэ-сиинэ чэбдигирэр буоллаа дии. Оннук. Онтон дьаа бүгүн күҥҥэ биһиги саҥа үлэ үөрэх нэдиэлэтэ хаҕаламмытча үөрэн-көтөн сэргэхсийэн тураммыт бу нэдиэлэҕэ саҥа соруктары туруорабыт. Оттон бүгүн күннээххэ биһиги былааммытын чочуйан биэрэргэ сулустарбыт көмөлөһүөхтэрэ. Хой, бүгүн мунньуллубут үлэҕин үмүрүтэргэ үчүгэй күн. Чугас дьонуҥ үөрэ-көтө көмөлөһүөхтэрэ. Бу күн соһуччу үөрүүлээх түгэн күүтэр. Оҕус, саҥа доҕордонуоҥ. Кинини кытта билсэн элбэххэ үөрэниэҥ. Бүгүн кырдьык туһугар киирсэргэ эйигиттэн ордук ким да суох. Игирэлэр, Саҥа дьыаланы ылсан этэҥҥэ түргэнник түмүктүөҥ. Чугас дьоҥҥун кытта истиҥ сыһыаҥҥын харыстаа. Араак. Үп-харчы туһунан быһаарыныы ылыныма, табыгаһа суох күн. Бүгүн сынньан, доҕотторгун кытта иллэҥ бириэмэҕин атаар. Хахай. Элбэх санааҕа ылларыаҥ. Күн иккис аҥаарыгар тугу да былааннаама. Күүтүллүбэтэх көрсүһүүлэр санааҕын көтөҕүөхтэрэ. Кыыс. Билбэт дьонуҥ ортотугар бэйэ бодоҕун тардына сырыт. Быһаарылла илик боппуруостаргын бүгүн толкуйдан. Ыйааһын. Туһата суох малларгыттан аккаастаннаххына бэйэҕин чэпчэкитик холкутук сананыаҥ. Скорпион. Дьоҥҥо сүбэ-ама биэриэҥ иннинэ толкуйдаа. Ахтыбыт дьоҥҥун кытта көрсөн дуоһуйуоҥ. Охчут. Улахан атыыга сөптөөх күн эрээри, үпкүн-харчыгын кэмчилээн тутун. Чубуку. Дьону кытта уопсай тылы булар судургу буолуоҕа. Киэһээни дьиэ кэргэҥҥин кытта бииргэ атаар. Күрүлгэн. Эрдэ кыаллыбатах боппуруостары холкутук быһаарыаҥ. Сөптөөх ылыныылар бэйэлэрэ көстөн кэлиэхтэрэ, саҥа билсиһии күүтэр. Балыктар. Кимниин даҕаны аахса сатаама. Бүгүҥҥү күҥҥэ эйигин элбэх уустук күүтэр, онно бэйэҥ туспа суолу көрдөөн, сөптөөх эппиэккэ тахсыаҥ. Билигин дьэ биһиги тэттик хонно бүтэ киириэхэйиҥ ол курдук муус устар ыйтан тас дойдуга сынньанар туур сыаната 35 бырыһыан үрдүөн сөп. Ордук ыам ыйын бырааһынньыктарыгар бу туһунан Россия тур оператордарын ассоциация иһитиннэрэр. Турцияҕа сынньалаҥ икки бүк ыарыан сөп. Бу төрүөтүнэн Турция иһигэр уматыкка уонна да атыҥҥа сыана үрдээбитин түмүгэр бэлиэтинэр. Билиҥҥи туругунан ыам ыйын бырааһынньыктарыгар тас дойдуга сынньанарга Египет, Араб холбоһуктаах Эмираттара, Сейшелы, Мальдивы саамай киэҥник билэр хайысхаларынан буолулар. Тас дойдуга үс сулустаах отельга икки киһи сынньалаҥа ортотунан 70-80 тыһыынча солкуобайга тэҥнэһэр буоллаҕына, муус устарыйтан 100 тыһыынча солкуобайтан тахса буолуоҕа. Дойдубут иһигэр сынньаныан баҕалаах ахсаана 5-60 бырыһыана биллибит. Бу төрүөтүнэн иһинээҕи туризмҥа кэшбэк программата киирбитэ буолар. Саамай киэҥник биллэр хайысхаларынан Краснодарский край, Крым, Ставрополь уонна Санкт-Петербург буоллулар. Чахчыдан билигин үгүс киһи бэйэтин сайыҥҥы сынньалаҥын былаанныыр буолуохтаах. Маныаха оттон дьэ ити курдук сүбэлэринэн сиэттэрэҥҥит оттон дьэ ханна быйыл сайын сынньалаҥыттан оттон дьэ эрдэттэн былаанныахха. Эрдэтинэ киһи былааннанан бу сайыҥҥы сынньалаҥын тоҕоостоохтук атаарыан сөп. Киһи эрдэ былааннаатаҕына хыана даҕаны удамыр оҕус буолар диэн сүбэлииллэр. 2023 сылга Приморскай крайга Владивосток таһыгар Спутник диэн саҥа куорат тутуута саҕаланыаҕа. Билигин бырайыактыыр сметалыыр докумуоннара оҥоһулла сылдьар, ол бэлэм буолла даҕаны паарканы уонна инженернэй инфраструктураны тутуу саҕаланыаҕа. Уһук Илин уонна Арктика сайдыытын министрэ Алексей Чекунков Уһук Илин регионугар Владивосток уонна Артем куораттары холбуур аан бастакы миллионник куораты тутуу былааннанарын эттэ. Ону ити курдук оттон биһиги бу Уһук Илиммитигэр билигин улахан болҕомто ууруллар буолан, итинник саҥа тутуулар, бэл диэтэр, бу миллионник куораттарга тиийэ билигин тутуулар аҕалан эрэллэр. Онтон бу Владивосток куоракка Азия оҕолоро ыытыллар. Онон эмиэ бу Владивостокка хаҥа куорат олохтоноругар Эмиэ төһүү күүс буолара буолуо дии саныыбын. Онтон биһи биэрибитин салгыахайын ол курдук бу кэмҥэ минньигэстик чэйдии олоро көрөөччүбүт эһиэхэ минньигэстик аһаан диибит. Хастардаан аһылыккыт иҥэмтиэлээх буолун. Онтон киһи хасыар да биллэн турар тото-хана аһаатаҕына бу күүс уох ылынан бүгүн күҥү бэрт сэргэхтик уонна кыайыылаах-хотуулаах атаарар диэн этэллэрэ мээнэҕэ буолбатах. Амтан диэн рубрикабытыгар билигин уратылаах итии бутерброду Дьокуускайдааҕы технология уонна сервис устудьуона Уруйдаан Сидоров оҥорон астаан көрдөрүөҕэ. Үтүө сылдьынардаах күн көрөөччүлэр, мин бүгүн эһиэхэ астаан көрдөрүөм гренка биир көрүҥүн. Биһиэхэ наада туох батон, бекон, ымыт, помидор, лук, чеснок, сыр, туус уонна саахар. Бастаан хлебпытын ылабыт уонна ортотугар туох оҥоруу хайаҕас. Ол кэннэ сымыыппытын ылабыт. Туус, сахар эбэбит. Вот үчүгэйдик. Муккуйан баран арыыбытын һылытабыт. Чеснок, розмарин, тимьян быраҕабыт. Үчүгэй вкустаах буоларын туһугар амтаннаах. Уонна хлебпытын быһымыттыар уган ылабыт. Арыыбыт сылыйар дылы бекоммутун кырбыах соп. Арыыбыт сылыйда даҕаны хлебтарбытын уган ылабыт. Икки өттүттэн саарыйдаан ылабыт. Бу сымыыппыт тоҕоор сыыр кутабыт. Онно лукпутун кыратык быраабыт. Тимьяҥҥыт или розмариҥҥыт суох буоллаҕына, онтукайа да суох буһарыахха, просто чеснок быраан бараҥҥыт. Помидордорбутун эмиэ быһаттаабыт. Хлебтарбытын хостуу диэбит. Онно божий арыыга бекоммутун кыратык жаридан ылабыт. Кыратык жаридан баран умуппутугар барабыт. Ол кэннэ батоннарбытын төттөрү уурабыт. Уонна бу хайаҕаһыгар сымыыттаах бекоммутун уган биэрэбит. Эмиэ икки өттүттэн хааралыыбыт. Бу маннык аһылыгы сарсыарда астанан аһыаххытын сөп. Бу аһылык иҥэмтэлээх, тотоойу, минньиэстик аһаан. Саҥа кини саҥа күнүнэн хаҕалыыбын. Сэ? Онуттан хасыр да үөрэн-көтөн, күнү көрсөн, WhatsApp-ынан дьоммутун эҕэрдэлэһэн онну көрсөбүн. Бин подарок көрдүк кэллибит. Аха, уонна үөрэх буолла Оҕолорбун дьыссаакка дьэбин. Дьиэ уот үлэтэ, уонна үлэ. Буоларын курдук НБК каналта уонна төйүөтэ көтө күммүтүн удаара болох бүттэ. Это бүгүн оҕобутун кытта иннин сылдьабыт. Туох маҕан кэрийэ сылдьабыт. Ол тыл кырдык. Положительная аффирмацияттан сылбын сурукпун туруонабын уонна ситиһэбин. Оны бараларга ону баҕарабын. Туран баран кофе иһэбин уонна кэргэним тоттох сымыт имаарат. Хаамыынан. Скандинавска хаамыы. Доктурабын, хиэннэрбин оскуолаларыгар ыыталыыбын. Онтон дьоннорбун туруттуубун. А так, о кэнниттэн по вторникам, по четвергам иду на волейбол. Ол мен хаса бирде турабын сеп. Сыла сирде мен тақамын, сасыда турамын, кө конуга хама барабын. Мен мейтен чугас олар. Театрынан барамын. Мен мата бин тымны болан, мен онтон тоқтубун, онна сорабын дағаны мен тоқтубун. Музыка холбубун. Музыка холбан барамын, қамсынан кирен барамын. Онна че үлебер кысыбын, конечно. Аһыыбын, уу кырадык үссенебин. Онно таннан инам суунан таан үлебер баран халар. Үлебер темин өссө күсэ хапсанар. Саҥа күнүм ону хаалар. Ити курдук саҥа күнү дьэ араастык араастаан хаҕылыыллар эбит, ким эрэ оттон кофе иһэр, ким эрэ ити күөх хонууга тахсаммын хаамабын диэтэ, дьэ кырдьык даҕаны сэргэхтик күҥҥүтүн саҕалаатаххытына биллэн турар күҥҥүт оннук сэргэхтик ааһар. Биир көрөөччүбүт этэтте ди, биһи музыка холбаамырын үҥкүүлүүбүн диэтэ ди. Ону хаттан эһиги үҥкүүлүүгүтүгэр өттөн биһиэхэ эмиэ ырыа бар булааччы, онуттан эһиги Мамонт диэн каналлаахпыт. Биһиги Бу ханаалбыт эмиэ ырыа-тойук онно арааһа барыта баар. Онтон билигин биһиги дьэ баһаарта сэрэхтээх буолуутунан сиһилии кэпсэтиэхпит этэ. Ол курдук бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Сахара сүгүтүн баһаары утарар Художественный улууспа халайааччытын бастакы хоббиаччыта Александр Трофимов, Александр Егорович үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Ото билигин биһиги бу баһаары хэрэтии, бу профилактика диэн үлэтэ ыытылар. Бу маны көрөөччүгэ баһарахары уопсанан бу ити өйдөбүлэ туохха хатар этинэ хадах эрэтээҕи. Бу Баары утары Хахайрын улууспата хас оройуоҥҥа барытыгар баар. Ол курдук бу оройуоннарбытыгар 30 74 инструктор үлэлиир. Ол кинилэр основной ыаллар уһуктар буолар нэһилиэнньэ кытта үлэлээһин бу баары баар буолбатын туһугар үлэлэри ыытааһын буолар. Бу холура рейдалар, тухтар дьон бу оҕолору кытта үлэлээһин, улахан объектары кытта маннык үлэлээһин буолар. Ол курдук инструктордар уотах биһиэхэ холура үс тыһыынча курдук киһи үлэлиир. Баарына таалан начальник отряда дылы. Олор барыттан бу профилактикаҕа кыттыһаллар. Онтон бу дьэ баһаар бу киһи олорор сириттэн бу баһаар тахсара сүрүн биричиинэтэ туохха сытарый? Оттон сүрүн биричиинэлэр буолаллар бу электрооборудованиены оһоҕу сыа туттаһантан буолар. Уонна уопсайынан бу уоту кытта эрэҕи уох тутуп сыһыантан тахсар баардар. Ото хобор бу хин бириттэн хайа баар инник хомолтулаах түбэлтэ буолбут иһин биир статистика диэн оҥоһуллар буоллаа дии. Маны хоттон хахабыт сиригэр бу төһө бу чааһыны дьиэлэргэ, квартираларга баһаар турбута төһө чааста болар, төһө элбэҕи? Оттон бу сылга сыл аҕаланыгыттан биһиэхэ 273 баһаар буолла. Онтон бу жилой дьиэҕэ онтон 161 баһаара дьиэҕэ буолла. Ону хомойуох иһин 14 киһи форум оһоллонно, 11 киһи эчэйдэ. Бу этэр буоллаххына, былырыын бу боччаларга бу тэҥнээн көрдөххүнэ 300 баар этэ. Аны арыы кыччааһын бар. 9 бырыһын кыччаата. Онтон хин биир оттон баһар буолар. Оттон Хобор те этаҕат бу те проводкаттан эбэтэр оһоҕу сыыһа туттууттан дьэ. Хобор бу билигин чэһин би көрөөччүлэр эмиэ арый даҕаны манна иһин биир дууһаларыгар төмөнө долгуйар балахтар эти хобин диги иһиттэхтэринэ. Маны хобор бу хаҥа дьиэн туттубут киһи кини хайдах ханаалаата эһиэхэ маннык көрдөрүөхтээх туу бу проводкам хеп туу оһохпун иҥ Аамыстаан ханна кини тиийиэхтээҕий, хантан сүбэлыахтааҕый? Тайдне улаана туох таҕыста, билигин буллаана указ таҕыста. Бу с 1 марта буллаана тухтарга баһаҥа дьылар киирэллэр де. Онно буллаана бу АДП туруктаах эбээт. Туруктаах. Оҕолор хаҥа дьылар новостройкалар баллар көрөргүт болу. Маннык автономный домовой иштеллер туруктаах. Маннык бар буллар бидди принимайдылар. Аны буллаана олора бу биир туох ити болар. Онуттан чаана жаға кирбит чоңготтон туох оннук надзордар баалар. Олор оннук эме туох береллер, разрешение береллер. Ондуканан баран бу холура проводката хаҕа болар булай бастыгын биһиги основном боллаҕына эргеже турмайалар. Олора проводкалар эргерер, оһохтор эргерер. Олора ол иһин Хаамы еттин биһи упор туққан орут. Эрге дилерге. Орут. Онтон бу баһаар суох буолуутугар сүрүн үлэ туохха бу сүрүн үлэ ыытыллар дуо уонна туох саҥа сүрээннэр баалларый акциялаахха тиийин буолуо дии. Оттон биһиэхэ күн ахсын бара турар, бу үлэ холуура. Бу өрөөннөр тохту бара турар. Аны буоллаана бу хас буоллаана сезон уларыйтыгар бу оскуола кирэһэҥҥэ акциялар буолаллар. Школа, лагерь, Новый годтан акциялар буолдураллар. Онно биһи үлэбит онно күүһүрдэн бир. Онно бу уҥайтты ахсыс марка улахан конференция болар турар. Элбэх регионтан кирэхтээхтэр бу онтон биир вопростара профилактика болар. Атын регионна келихтер, оны биһэ кэпсиэхтэрэ, кинилэр бэйэлэрин опыттарын биһэми кэпсиэхпит, онно эмиэттэн элбэх кии кыттыаҕа, онтон правительствоттан, элбэх структуралартан, ону кытта хайаммытыттан эмиэ опыт үллэстэммит, эмиэ улахан туһалаах буолуо диэммин эрэнэбин. Бу хорбути көрдөрдүн де бу буруо баарын биллэрэр мал тэрил буоллаҕа дии. Маныаха хобурти чаһаны дьэн тутубут киһи билин эмече туруордуохтаах. Чаһаны же хо пока чаһаны же кирелик ити тух. Элбэх квартира. Элбэх квартиралар жерлери кирбите. Оттон бу автономный дымовой вещатель Бу манна акциялаахпыт биһиэхэ Установи АДП предупреди пожар диэн. Бу Государственный комитет по обеспечению безопасности жизнедеятельности населения диэн Дмитрий Николаевич Липчиков хагалаабыта. Аны була бу акциянан биһи боллаҕын элбэх ыла оҕолоох ыалларга кыдьаҕастарга босхо туруттубут. Бу былырыын хыл устата үс тыһыынча курдук АДП турда. Балтараа тыһыынча ыалга. Онно холорбун туппайым халҕана турар. Быйыл эмиэ онтон үлэ ыытыктаахпыт маннык бара турар уже. Туруораһын. Хэпэттэн онтон Быйылгы сылга ханнык улахан бу соруктары туруораҕытый? Оннотон инники былааҥҥыт. Атын инники бу быйыл эмиэ бу профилактикабытын күүскэ ыыта турабыт. Ыыта турабыт. Быйыл оттон элбэх эмиэ мероприятиелар кэтэһэллэр биһитини. Бу профилактика үлэтин эмиэ күүһүрдүөхпүт. Онуттан бу нэһилиэнньэҕэ тиэмэтэ бу эмиэ домовой исчатель эппитин курдук ылаҥҥыт туруорум. Холору бу буруоттан тухта датчиктаах. Ыраазы тыгыр холору биһиэхэ хаамый тухпуттен хойутаан биллэрэһэн болар баара. Оны буллааны оҕолоро бу көмөтүнэн эрдэ утуйатар киһи уттуруон хөп холору дьиэҕэ тирух булхан сосеттар уктохторун хөп оны биллирэхтерин хөп оча би холору баарында подразделение кэлэрэ түргэн боло дьону быыһыыра баарым олора түргитиэн этих баран. Бір беркелетиэхтэрин эмиэ сөп буоллаҕа дьон. Ханнык нүөмэргэрин бу холобура ыҥырыахтарын сөбүй инспекторы? Аттан уопсайынан бу баһаар буолар түгэнигэр эһи 112 уонна 01 нүөмэргэ эриэххитин наада. Онно тон 01 эрдэххитинэ уже тиийэҕит ханна бар итиххатына. Александр Егорович бүгүн хасыл биһэкэрэн житаабыккар махтанабыт, үлэҕэ тиһилэри онуттан биллэн турар бу маннык дьон олоҕор кутталы суоһатар маннык ыксалаа балаһыанньалар биллэн турар ити 39 бырыһан таһыланыгыттан ааспытыгытын этэхэ намтаата диэти оттон өссө да намтыы турарыгар биһи баҕарабыт. Көҥүл стилээх буолун. Онтон дьэ, аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрэ чугаһаата. Дьэ чугаһаата маныаха үгүс кэрэҥэрдэр дьэ тугу бэлэхтиибит дьэ билигин төбөлөрүн хиннэр булуохтаахтар. Үйэ саас тухары бу өрүү даҕаны хаалар үйэлээх отон көмүс бэлэх буолар буллаҕа дьонуоха биһиэхэ бу золотник ювелирнай салоҥҥа биһиги биирдэлээхпит дьэ тугу бэлэхтиэххэ сөбүй эр дьоҥҥо диэҥҥэ сүбэ ама биэрэр салгыы көрүөххэ. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрэ чугаһаата. Онтон күүстээх аҥардарга ананар күндү бэлэхтэри көрдөрөөрүбүт ырыаһыт Надина Эльпистыын Золотник ювелирнай салоҥҥа кэллибит. Дьоһун суолталаах түгэннэргэ хас биирдии киһиэхэ үйэ-саас тухары хаалар истиҥ бэлэх, биллэн турар, көмүс киэргэл буолар. Үтүө күнүнэн булуохтун, кэлэн иһэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн ититик истинник эҕэрдэлиибин эр бэрдэри уонна кэрэ аҥаардарга сүбэлиэм этэ подарок ыларгытыгар золотник салону. Эр киһиэхэ тугу, тугу бэлэхтиэххэ сөп диир буоллаххытына, холобура бу классиканан ааҕыллар чаһы бэлэх. Чаһы бэлэҕи эһиги аҕа да саастаахтарга бэлэхтиэххитин сөп, эдэр да уолаттарга бэлэхтиэххитин сөп. Кыраһыабайдык көстөр наадалаах. Ону таһынан браслеттары, ону таһынан цепочкалары бэлэхтиэххэ сөп. Золотник салоҥҥа элбэх вариант чаһы баар. Үрүн көмүс даҕаны, кыһыл көмүс даҕаны, ону таһынан үрүн көмүс уонна кыһыл көмүс цепочкалар, браслеттар араастара. Ону таһынан тугу бэлэхтиэххэ сөбүй? Эр киһи күннээҕи олоҕугар күн аайы туттар наадалаах маллары ылыахха сөп. Холобура, ручкалары, Бу паспорт, докумуон хахтарын ылыахха сөп. Бу бырастой курдук эрээри, бырастой буолбатах. Ювелирнай салонтан ыллаххытына маннык маллар быдан статуснайдык көстөллөр, тоҕо диэтэр үрүн көмүстээхтэр, кожанай, наһаа добротнай көстүүлээх буолаллар. Ону таһынан биһиги классическай бэлэхпит курдар бааллар. Эмиэ үрүн көмүстээхтэр. Сахалыы да матыыптаахтар бааллар, классическай да стильнай маннык матыыптаахтар бааллар. Хаһан даҕаны классикаттан тахсыбат бэлэх саха быһаҕа. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр актуальнай бу курдук маннык кыһыл көмүс туох сулустар бааллар, погоҥҥа илиллэр. Олус диэн интэриэһинэй уонна кыраһыабай бэлэх буолуоҕа дии саныыбын. Холобура, өссө тугу бэлэхтиэххитин сөп? Бу маннык запонкалары бэлэхтиэххитин сөп, маннык галстукка зажимнары бэлэхтиэххитин сөп. Уонна манныктан биир да эр киһи отказтаммата буолуо диэбит курдук печатка актуальнай эр киһиэхэ бассар кыраһыабай бэлэх буолар. Эр дьоҥҥо аналлаах ювелирнай оҥоһук табыгастаах бэлэх буолар. Чаһы, бэһилэх, браслет, моойго кэтиллэр сыап, запанка, күндү таастардаах уруучука эр киһи дуоспурунун көрдөрөр. Бу ураты көстүү эрэ буолбакка, эр киһи ситиһиитин туоһулуур. Хатыламмат ураты бэлэҕи таларгытыгар кэрэ аҥар, күүстээх эркинигэр тапталын, эрэлин туоһулуур бэлэхтэри Золотник ювелирнай салон консультаннара ыйан-кэрдэн биэрэллэр. Часы, цепи, браслеты, печатки, запонки и зажимы для галстуков – это подарки для наших защитников в салонах «Золотник». Действуют скидки 55% и двойное списание бонусов с бонусных карт. Действуют скидки по 23 февраля. Ити курдук үйэ саас тухары хаалар бэлэҕи эһиги кэрэҥ эр дьоҥҥутугар бэлэхтээн ту кэрэҥ арга эмиэ бэлэхтииллэр дии Оннук хим биир хим биир кэрэҥ ардарга көмүс отто хим биир кэрэҥ ардары биллэн турар аан бастакынан тардар онон тэнти бу сюжеты көрө олороммут аайтал дьэ туох баар золотник маҕаһыын көмүһүн барытын атлаһаммыт эрдэ бара хараҕынан кэтээн көрдө диэри хараҕынан олох олох мынык чүйдүк кэтээтэ барытын көрдө онон ити бу кэһигэ кэрэҥ ардар буолар турар аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр итинник бэйэҕит Биһиги хастар сүбэбитин ылынаҥҥыт күндү бэлэх оҥороххутун сөбүттэн үгүстэр этэллэр дии иһин биэртэн били аныгы кэмҥэ наскыттан букет оҥорон бэлэхтиир буолбуттар. Оннук да кэлиэн. Бу эр киһиэхэ төһөннөн үчүгэй бэлэх биэрэҕин, оччонон эн бу Эппиэтэ кулун тутарахсыс күнүгэр кэлэр. Оннук аха. Күнүс бүгүн күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэриини көтүтүмэҥ ол курдук бүгүн сир учаастагар сыһыаннаах араас мөккүөрдээх түгэннэри юрист быһааран биэриэҕэ. Росреестр картатыгар хайдах киирэн сири көрөбүт, талабыт уонна түмүктүүр түһүмэххэ социальнай төлөбүрдэр туһунан сиһилии кэпсэтиэхтэрэ. Ыытааччы Ольга Пуховалыын бүгүн күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэригэ бииргэ буолар. Салгыы тылы сонуннарга биэрэбит Любовь Гоголева. Үтүө сарсырданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Горнай улууһугар Бэрдьигэстээххэ Даниловтар ааттарынан духуобунас киинигэр дойду, республика, улуус үрдүнэн биллэриллибит сыллары арыйар үөрүүлээх тэрээһин буолла. Горнай улууһугар быйылгы сыл экология Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр аҕа сылынан биллэриллибиттэрэ. Маны сэргэ Саха сирин народнай суруйааччыта бөдөҥ политическай деятель Софрон Данилов төрөөбүтэ 100 сылыгар анаан горнайдар үлэни-хамнаһы онно туһаайыахтара. Үөрүүлээх тэрээһини улуус бары олохтоохторо Горнайтан төрүттээх дьон сир-дойду араас муннугуттан YouTube ханаалга быһа биэриинэн көрдүлэр. Бэлиэ күҥҥэ улуус үтүмэн үлэһит, холобур буолар олохтоохторо, ыҥырыылаах ыалдьыттар эҕэрдэлэрин тиэртилэр, студияҕа ыалдьыттаатылар. Саха театрыгар Дьокуускай куоракка улахан тэрээһин буолуохтаах. Манна норуот кыттыылаах торжественное собрание общественности диэн нууччалыы оннук тэрээһин буолуохтаах. Он таһынан буоллаҕына биһиги кини Барҕарыы суолунан диэн саха норуотун бастакы конгреһыгар суруйбут дакылаата буолар. Ол дакылаата быйыл 30 сылын туолар. Бу дакылаат ис хоһооно билигин даҕаны актуальнайын, бу билигин даҕаны биһи олохпутугар сөп түбэһэрин билиэх, көрүөх уонна үлэлэригэр туһаныах тустаахтар диэммит маннык эстафетаны ыытаар былааннаан турабыт. Ньурба куорат килбэйэр киинигэр сынньалаҥ паарката сайыннары кыһыннары үлэлиир. Сайыҥҥы ыйдарга араас аттракционнары тэрийэллэр, онтон сааһын дьон-сэргэ кэлэн аралдьыйар сынньалаҥ комплексын оҥороллор. Маныаха Ньурба куорат дьаһалтатын уонна сынньалаҥ пааркатын дирекциятын, Кыталык культура киинин эр дьоно түмсэн субуотунньук тэрийдилэр. Кырачааннарга мууһунан дьоҕус лабиринт тутан саҕалаатылар. Саҥа дьылы көрсө манна аатырбыт муус уустара бырааттыы Максимовтар дьэрэкээн оҥоһуктары чочуйбуттара. Бу соторутааҕыта хаҥкылыыр сир оҥоһуллан бүттэ, хайыһардьыттарга эмиэ туспа суол прокат үлэлиэҕэ. Эдэрчэ түмсүүлэрэ манна ула бириин былаанын кинилэр уруһуйдаан үчүгэй оҥорбуттар уонна хаҥа дьылын именно манна бэлэмнээммит биһиги биэс массыына ити харбатахха муус ылбыппыт. Онтубутун ити билигин тиэйэммит бу уботунньук бэрээдэгинэн манна үлэтин тута ыыта сылдьабыт. Электроннай кинигэлэри ааҕар, истэр дьоҥҥо үтүө сонун. Дьокуускайга Семен Андреевич Новгородов аатынан Айар национальнай кинигэ кыһата Айарбук диэн саҥа сыһыарыыны сүрэхтээтэ. Ол эбэтэр аны мантан антах смартфоҥҥа, планшекка киһи туһааннаах сыһыарыы хачайдаан, электроннай кинигэни ааҕар уонна аудиокинигэни истэр кыаҕа өссө улаатта. Саха сиригэр билигин маннык ньыма тарҕаныыта аҕыйах, республика биллэрин курдук улуустара ыраах сирдэринэн тайаан сыталлар, Хас биирдии киһи нэһилиэккэ, улуус киинигэр тиийэн эбэтэр куораттарга киирэн кинигэни библиотекаттан уларсара кыаллыбат. Онон бу сыһыарыы смартфоҥҥа киирбитэ туһалаах буолуо диэн бэлиэтииллэр. Айарбуукка сахалыы, нууччалыы эрэ буолбакка, хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларын айымньылара эмиэ киирдилэр. Тэрээһини Ийэ тыл уонна сурук-бичик күнүгэр итини тэҥэ Семен Андреевич Новгородов төрөөбүтэ 130 сылыгар анаатылар. Бу сыһыарыыбытыгар барыта билигин 480 электроннай кинигэ баар. Аҕыһуонча аудиокинигэ баар, олор истэригэр сүүстэн тахса босхо кинигэ. Бу сыһыарыыбытын босхо хачайдаан ылыахха сөп уонна ол босхо кинигэлэри ааҕыахха, истиэххэ сөп. Онтон икки сурутуу көрүҥэ баар, стандартный уонна премиум диэн. Сонуммут ити курдук ситиһиилээх күнү баҕарабын аныгыс эфирдэргэ көрсүөххэ диэри. Любовь Гоголеваҕа сырдааҥы сонуннарын иһин махтал буоллун. Күн устата саҥаттан саҥа республика сибиэһи сонуннарын көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Биһиги хастырдаҥа саҥа күн биэрэбит аһаҕас эфир үлэлиир аҕыс 94 279 22 62 диэн WhatsApp нүмергэ эһиги дьиттэргит кэлэллэр. Ол курдук үтүө хасырдынан бүгүн олунньу үһү биирис күнүгэр биһиги аҕабыт, эһээбит, кэргэним Яков Иванович Андреев 83 сааһын туолбутунан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит диэн Ньурбачаантан дьоно эһэргэтэ бу курдук бүгүн хастырда итии истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Тапталлаах ийэбитин Тамара Михайловнаны 65 сааскын туолбут Үөрүүлээх күҥүнэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, дьоллоох олоҕу. Эҕэрдэни кытта кыыһыҥ Валя, күтүөтүҥ Денис, сиэннэриҥ Алена, Андрей, Айсена, куораттан уолуҥ Миша, сиэннэриҥ Джессика, Эдик уонна кэргэниҥ диэн истиҥ тылларын тиэрдибиттэр. Оттон бу иннинэ биһиэхэ хонуннар таһаараларыгар ити айар бук диэн кэпсээтилэр дии. Том кинигэлэр билигин ити электроннай ньыманан киирэн иһэллэр. Маныаха оттон биһиги бу кэнчээричитэ бу аныгы гаджеттар көмөлөрүнэн оттон билин кинигэни ааҕыыга эмиэ кыттыһыан сөп. Оттон дьэ урукку кэмҥэ өйдүүгүн бу бэлэм буол, юность севера, кэскил. Дьаһаҥҥа таһаарыыларын кэтэс да кэтэс. Учительский вестник уонна учуутал аргыһа диэн бу хаһыаттарыттан бары билэр буолуохтааххыт. Бу хаһыаттарга сүрүн редакторынан үлэлээбит Нина Кентьевна Протопопова бу күннэргэ төрөөбүтэ 95 сылыгар анаммыт Амма Чыгыйа уонна Бэлэм буол, Кэскил диэн ааттаах Олус үчүгэй тэрээһини литература түмэлэ көҕүлээн ыытта. Бу туһунан сиһили Сардаана Худогизова сүрэтэ көрүөхэй. Бу бэттээхэй тэрээһиммитин батын иилээн-саҕалаан ыытааччы тэрийээччи үс буолаҥҥыт кэлэҥҥит кырыйаргытыгар көрдөһөбүт. Чэ. Сири хаҕалыыбыт. Бэһин сыл аҕыс ый бэлэм буол кэскил, Будь готов, юность севера, Учуутал аргыһа, Учительский вестник, сүрүннүүр эрэдээктэринэн таһаарыылаахтык үлэлээбит Нина Иннокентьевна Протопопова төрөөбүтэ 95 сааһын бэлиэтиир тэрээһин Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан литература музейыгар ыытылынна. Бу бэлэм буол кэскил хаһыаттарга главный редакторынан үлэлээбит киһи буоларын таһынан кини өссө кинигэ суруйарынан, айымньы суруйарынан биллэр сөп. Саха ыччатын, саха оҕотун сахалыы сөпкө суруйарга, сахалыы сөпкө саҥарарга уонна ааҕыыны сөбүлүүргэ дьэ бу иҥэрбит киһинэн улахан үтүөлээх буолар. Бу бэлиэ тэрээһиҥҥэ оҕолоро, сиэннэрэ, биэһэн сыл устата бииргэ үлэлээбит алтыспыт чугас дьоно, суруналыыстар муһуннулар. Литературнай музей уораҕайыгар турбут быыстапканы Нина Иннокентьевна Протопопованы кытта өр сылларга алтыһан, бодоруһан үлэлэспит уһулуччулаах дьон кэлэн илэ харахтарынан сэргии көрдүлэр. 79 сыллаахха мин оскуоланы бүтэрээт даҕаны бэлэм буолга үлэлии кэлбиппэр бу Николай Егорович коллективка баарынан мин кинини билбитим. Онтон ыла биһиги чугас сыһыаммыт саҕаламмыта Нина Никитьевна Протопопова салалтатынан. Николай Егорович оттон миигин сиэлин курдук сыһыаннаһар этэ. Наһаа үчүгэй тыллары, наһаа үчүгэй сыһыаны дьоҥҥо аныырын мин кини аттыыр үлэлии сылдьар буоламмын бэккэ билэр этим. Оттон Нина Никитьевна Протопопова салалтатынан мин отуттан тахха сыл соҕотох биир киһи салалтатынан үлэлээбиппиттэн эмиэ аһара дьоллоохпун. Бочуот знага, доҕордоһуу орденнар кавалердара, РСФСР Саха АССР култууратын үтүөлээх үлэһитэ, онтон да атын үгүс бэлиэ хаһаайына Нина Иннокентьевна Протопопова бары кыһамньытын, сүрэҕин сылааһын, кэлэр кэнчээри ыччат сайдарын туһугар анаабыта. Бэчээт эйгэтигэр киллэрбит сүҥкэн кылаата, баай нэһилиэстибэтэ үтүө холобур буола туруоҕа. Сардана Худагизова, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук олус үчүгэй тэрээһини биһиги билистибит. Оттон эһиги хас биирдии бэйэҕит туох эрэ тэттик хонуннардаах буоллаххытына биһиэхэ эмиэ WhatsApp нөмүтүгэр хурианы таарыҥ 894 279 22 62. Итин оттон дьэ сюжеттабытыгар герой буолуоххутун баҕара буоллаххытына эбэтэр бэйэҕит хайа эрэ талааннаах киһини билиһиннэриэххитин баҕарар эбит буоллаххытына биһиэхэ Инстаграм ситимигэр хуруйуоххутун сөп. Маныаха Инстаграмҥа Утро НВК Саха диэн аккауну буллаххытына бэйэҕит тус илдьитыытаҕыт. Ону биһиэхэ хайаан да хибэстэйэхпит. Оннук. Отон биллэн турар биһиги бу цифровизация үйэтигэр бу телевизорынан эрэ буолбакка биһиги хаһан баҕар планшетынан бу төлөпүөммүтүгэр хаха телевидениетын илдьэ сылдьаммыт хаһан баҕар баттааммыт көрүөхпүтүн сөп уонна онлайн режимҥа эһиги биһини кытта өрүү бииргэ буолуоххутун сөп. Дьэ бу хонун үллэстэбит бу Уус Алдаҥҥа Аһаа үчүгэй культура киинэ. Культура дыбарыаһа арыллыбыт эбит. Аны көрдөрүөххэ Биллэрин курдук бэҕэһээ Ил Дархан Айсен Николаев Уус Алдан улууһугар үлэлээбитэ манна Күлүмнүүр аатынан Тойон Мүрү диэн ааттаабыттар. Баһылай Никифоров аатынан бу Тойон Мүрү культура дыбарыаһын аһыллыыта буолла. Ону тэҥэ кини бу манна бу сайын Уус Алдан улууһун Бороҕонугар ыытыллар спартакиада норуоттар оонньуулара бэлэмнэнии туһунан эмиэ мунньах тэрийэн ыыппыт. Онон бу олус үчүгэй киин аһыллыбыт. 3008 тыһыынча квадратнай метрэ иэннээх. Эбийиэккэ 270 миэстэлээх актовай саала, үөрэнэр хос, ааҕар саалалаах библиотека, буфет баар. Культура дыбарыаһа үрдүк квалификациялаах кадрдарынан толору хааччылынна диэн бу Ил Дархан кини үөрүүлээх аһыллыыга эппит. Биһиэхэ манна WhatsApp-ка олус үчүгэйдик манна эмиэ илдьит кэллэ, ону билигин арыйыахха. Бу манна наһаа үчүгдүк туох дьон Бу биһиги көрөөччүбүт пандемия кэмигэр бу биһиги оҕобут наһаа үчүгдүк олимпиада буоллабыт Пекиҥҥэ. Ол символын бэлиэтин оҥордо диэн манна хоруйаллар бу хааскытын көрдөрүөххэ. Ол курдук бу олимпийскай оонньуулар эдэр фаната Муома улууһун Хоболоох нэһилиэгин иккис кылааһын үөрэнээччитэ Артем Азеев бу пандемия кэмигэр эһэтин Владимир Григорьевич Хабаровы кытары фанеранан уонна бу кыраасканан Олимпийскай оонньуу бэлиэтин оҥордо. Пан бу бин дунь дунь диэн панда бытта бэлиэбит. Аха ол бин дунь дунь диэн панданы бу бу Артем наһаа бэйэтэ эһэтин кытары иккиэн бииргэ Олимпиаданы көрсө оҥорбуттар. Олус үчүгэй. Тон дьэ кырдьык даҕаны бу хааччах хуоҕа эбитэ буоллар үгүс саха киһитэ онно тиийэн эмиэ бэйэтин бу күрэхтэһээччилэрин кытта оттон биир туохха тэтимҥэ олорон эрэ оттон ыалдьыбыт буолуохтаах этэ. Ол гынан баран хааччах баар буолан билигин бартын биһиги күөх экран нөҥүө көрөммүт, билэ олордубут. Оннук. Оттон эһиги биһиги бирибитигэр таххар сюжеттары, иһитиннэриилэри көтүтэн кэбистибиттэн олус диэн долгуйумаҥ. Ол курдук биһиги YouTube ситимигэр эмиэ баарбыт. Маны мен олус үчүгэй арыйан көрдөрүөххэ. Эһиги YouTube-ка киирдэххитинэ Утро НВК диэн хоруйдаххытына бу курдук олус дьэрэкээн көстүүлээх саҥа күн диэн биһиги сирэйбит таххан кэлэр. Манна хайыы үйэһэттэ тыһыынчаттан тахса хорутааччылаах. Бу манна хас биирдии биэриибит бу манна дьэ кини сылдьар. Бу манна видео диэн киирдэххитинэ манна барыта баар. Туох баара таһаарыбыт барыта манна сылдьар. Манна киирэҥҥит сиһилии хатылаан көрүөххүтүн сөп. Хайра биэриигэ, хайра таһаарыыга туох эмит туһалаах информацияны куоттардыбыт диэн долгуйбакка бу курдук биһиндиин өрүү бииргэ болуҥ. Саха сиригэр ыытыллар чемпионат кыайыылаахтара мантан ыла биир истиилинэн оҥоһуллубут мэтээллэри, грамоталары тутуохтара. Манчаары Баһылай аатынан Модун саха төрүт көрүҥнэрин киинэ быйылгы сылга сабыс-саҥа мэтээллэри оҥорон таһаарда сиһилии Нюргиана Егорова кэпсиир. Сыл устата ыытыллар республика 11 чемпионатыгар биир халыпка түһэриллибит мэтээл баар буолла. Манна саха төрүт көрүҥнэрэ бары киирэллэр. Төрүт көрүҥнэр түмүллэр добун түһүлгэлэрин кыайыылаахтара муҥутуур чемпионнара күрэхтэһиититтэн тутулуга суох биир кэлим истиилинэн оҥоһуллубут мэтээллэри түөстэригэр кэтиэхтэрэ. Саҥа мэтээл макетын модун дизайнера Вячеслав Мартынов оҥорон таһаарда. Тем бу медальга бу хака сирин балаан туун көрдөрдүм картатын уонна мин спорт логотибын. Кэннигэр бу буолаары турар улахан бырааһынньыкпыт логотиба бар. Онно хас биирдии күрэхтэһии бу лентата нуһуруктаах. Наҕараада ыытыллыбыт сылын, тэрээһин туһунан информацияны илдьэ сылдьарын туоһулуур бэлиэлээх, суруктаах-бичиктээх буолуохтаах диэн санаанан салайтардылар. Мэтээл сүрүн символикатын илдьэ сылдьар буоллаҕына, кэлин өттө сыл ахсын уларыйан иһиэхтээх. Спортсменнар сүрүн охсуһар мэдээллэригэр биһиги били уклон уураммыт боростуой медали буолбакка памятнай бээлэри өйдүү саныы сылдьалларын курдук гына уонна сыла диэн эмиэ улахан оруолу оонньуур дии саныыбыт. Биллэр спортсменнар кыайыылара хас сылаа кэлэ турар булаан мин бу сааһыран да бараммын буоллун өйдүү саныы сылдьарбар үчүгэй буолуо диэммин. Аха бу сыллаах мин маны чемпион этим мин диэн да үһүс миэстэни иккис миэстэни ылбытым диэн бээлэрэ өйдүү саныы сылдьаллара үчүгэй буолар. Мэтээл кэтитэ 3 сантиметр, диаметра 7. Лиэнтэтигэр күрэхтэһии аатын тэҥэ Модун киин уонна спорт министиэрстибэтин эмблемэлэрэ киирэн биэрдилэр. Вячеслав бу да иннинэ мэтээллэр значоктар макеттарыгар үлэлэспит уопуттаах. Мин механаҕа медаль диэн кини төкүнүк буолуохтаах. Уру-урукуттан Олимпийские игры хаалыныттан кини төкүнүк этэ. Онно ол төкүнүк медаль буолар диэн холобур. Бу медальбит икки ый курдук оҥоһулунна. Бу буквально хаҥа дьыл кэнниттэн кэлбитэ партия. Оттон бу кэлбитигэр үөрэбин. Тэни үчүгэй табыллыбыт. 11 республика чемпионатыгар хас ыйааһын көрүҥ баарынан учуоттанан наарданан 526 устуука мэтээл кэмпилиэгэ оҥоһуллан силигин ситэн кэллэ. Онон саха төрүт көрүҥнэригэр Модун киин күрэхтэһиини ыытарга толору бэлэм буолла. Нюргана Егорова, Дьулус Иннокентьев, Андрей Лазарев. Саҥа күн. Ити курдук оттон дьэ быйылгыттан саҥа мэтээллэри аны спортивнай тутар буолуохтара. Оттон биһиэхэ 8 94 249 22 62 диэн WhatsApp нөмүтүгэр манна эмиэ тэттик хонун кэлэр. Ол курдук манна хаартыскатын көрдөрүөххэ. Манна Ньурба улууһун Дьаархан нэһилиэгэр библиотека үлэһиттэрэ итиэннэ бу спорт уонна норуот творчествотын киинин үлэһиттэрэ бу хаарга Олус үчүгэйдик бу Саха АССР төрүттэммитэ 100 сылыгар анаммыт уруһуйу атахтарынан тэпсэн оҥорбуттар. Көрүөххэ ол. Үктээн оҥорбуттар, онон бу наһааччы кинилэр оло бу автономия эмиэ 100 сылыгар анааннар бу маннык бары кыттыһаннар инник эмиэ кэрэ көстүүнү бэйэлэрин дьонноругар эргэлэригэр бэлэхтээбиттэр. Ити курдук хас улууска туох эрэ интэриэһинэй өрүү баар. Онон эһиги эмиэ WhatsApp түмэригэр эһиги хайаан даҕаны үллэстээриҥ, хаартыскаларда ыытаарыҥ диэн биһиги тон бэйэбит баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онтон дьэ биһиги ыалдьыттаахпыт. Бу иннинэ эппиппит Владивосток куоракка Азия оҕолоро спортивнай бу оонньуу ыытыллаары хайыы-үйэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Ол туһунан тон сиһилии кэпсии кэллэ Айыллаан Винокуров, Саха Республикатын добровольчество ресурснай киинин дириэктэрэ. Айыллаан үтүө Тон дьэ биһиги бу добровольчество диэн оттон бу арыйа атыннык тылбаастаахаты көҥүл өттүнэн, көҥүл баҕа өттүнэн кыттар дьон эргэ диэн үлэҕэ хамнаска буоллаҕа дии. Билигин оттон бу Азия оҕолоро бэлэмнэнии хайдах бара турар, оттон эһи уонна эһи кииҥи чуолаан манна хайдах кыттыһарый? Оттон кырдьык этин аһарбыкка курдук Азия оҕолорун оонньуулара быйыл Владивостокка, ахсыс төгүлүн тыллар оонньуубут дии. Ахсыс төгүлүн тыллар оонньуубут быйыл Владивостокка от ыйын хүрбэ күнүттэн атырдьах ыйын аҕыс күнүгэр дылы ыытыллар. Оннуттан эмиэ буоларын курдук хас биирдии тэрээһиммит биһиэхэ волонтер кыттыыта суох буолбат буоллаҕа дии. Ол иһин биһи бу кииммит билигин бу информационнай, төнүчүлэтэх информационнай үлэни ыыта сылдьар. Именно бу Азия оҕолорун оонньуутугар Владивостокка баран кыттарга доброволецтары регистрациялааһын диэн. Тонно биһиги доброволецтарбыт сүрүн сыаллара-соруктара буолуохтарыттан бес хайысханан основной үлэлииллэр. Атташе диэн Холобурда, ол эбэтэр кэлбит делегациялары, спортсменнары сопровождайдыллар. Информационный үлэ диэн, то есть информационная стойка бу күрэхтиһини көрө кэлбит нэһилиэнньэ дьонугар араас информационный билет туохтары көрдөрөллөр, ыйан кэрдэн биэрэр дьоннор. Ону таһынан баар буолуохтара биһиэхэ волонтер аккредитация диэн. Ол аккредитация волонтердартан бу Соответственно, ыалдьыттарга, организатордарга, спортсменнарга биирдик оҥороһоннорго көмөлөһөллөр. Онно информационная работа диэн, ол журналистарга күс-кеме буолаллар. Волонтердар бу онньууну сырдатар журналистарга, пресс-центрга. Бес хайысха. Бес хайысха. Оттон билигин арай манна дьэ истэ олороннор тыы табынан Владивостокка да бараарыбын даҕаны добровольчествоҕа кыттыһахтарын баҕарахтара көрөөччү. Маныаха оттон туох ирдэбиллээҕий? Оттон улахан ирдэбилбит диэн буолар аамастан 18 саастарыттан үөһэ саастаах дьоннор кыттыахтарын наада. Биллэрин туран билиҥҥи өттүн үйэ ирдэбилинэн ковид сертификаттаах обязательно. Онтон онно волонтерствоҕа опыттаах, омук тылын билиитэ, бу более нууччалыы тэхинэ били түргэн туттуулаах, хамсыылаах киһи түргэнник били үлэҕэ киирэр дьоннору хомуйаллар. Онтон основной үлэтин барытын ити Владивосток куоракка билигин бэйэлэрэ ыыта олороллор. Онно дирекция тэриллэн бу волонтерская программа отдельная дирекциялаах. Билигин бу волонтер буолуон баҕарар дьоннор Владивосток 2022.com диэн сайтка киирэннэр регистрацияланыахтарын сөп. Регистрация бу кулун тутар бастыы күнүөр дылы буолар. Кулун тутар бастыы күнүөр дылы киирэннэр регистрация аһаннар, бэйэлэрин профилларын толороннор бу күрэх буолар. То күрэх күрэх диэн отбор ааһаннар да сүүмэрдэнэн сүүмэрдэнэн ааһаннар бу тон буйга быһылга от ыйын от ый хүрбэ хэтте хүрбэ хэттиттен атырдьах ыйын аҕыс күнүгэр дылы Владивосток куоракка волонтерду барыахтарын сөп. Ото биллэн турар бу иһин биир волонтерга туох эмэ мынык условия иһин биир тэриллэр буллаҕа. Оттон тэриллэр хас биирдии волонтер буолбут киһигэ Владивосток куоракка олорорун хааччыйаллар. Иккиһинэн аһыыр аһылыгын, онуттан кетер таҥаһын полностью. Ону таһынан холобур кини Владивосток куоракка били үлэлиир объегыраах буоллаҕына эмиэ босхо транспорт көрүллэр. Ол иһин оннуттан хас биирдии кэлбит волонтерга иһин биир махтал суруктар, араас сувенирный продукция оттон барыта көрүллэр. Онно биир үлэлиир игин туохтааҕа буолуо, бириэмэлээҕэ буолуо. Хин биир бириэмэннэн үлэлиигин, аха. Хин биир олох били тохтобулу хуох хараасынан харга хәңгүл лиин буотах, хин биир бу Мураҕа умсан сылаларында. Онньуга балтараа тыһынча волонтер кыттыахтаах. Аха, ол иһин тон барыта хин биир бириэмэннэн графигынан үллэриллэр. Үллэриллэр. Оту бэһиллэҕэ тиэр бу кисте буолбатах үрүҥ көмүс волонтердар дэн эмиэ бааллар. Үрүҥ көмүс волонтердар эмиэ бааллар. Эмиэ суруттарыахтарын сөп. То есть маннатын сааһынан хааччаҕа хуох 18 саастартан үөһэ саастаах дьоннор бары суруттарыахтарын сөп. Сөп, WhatsApp нөмердээхпит, онтон эһиги түгэннэн туһанаҥыт күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ ыйытыы биэриэххитин сөп бу айыллааҥҥа. Томана иһин биир үгүстэрин тэһиги бохтаах төртө билим биһи быһаардыбыт окурдук Владивосток 2022.com диэн сайт. Сайтка киирдэххитинэ эһигиттэ манна анал бланка бар, онон киирин толордоххутуна эһигиттэ биллэн турар дьэ аны хайын Владивостокка бэлдэтэр волонтерынан кытары үлэлитиэххитин сөп. Мен наһааччы түгэн буллаачы. Отон ону таһынан өссө бу сайын биһи бары билэрбит курдук Уус Алдаҥҥа эмиэ оонньуу тыллаары турар, онно эмиэ волонтердар Онно эмиэ волонтердар кытталлар. Аха, билигин онтон Уус Алдан дьаһалтата сүрдээх күүстээх үлэ ыыта төттүгэр. Биһиги кииммитин кытта тэҥҥэ. Оннуттан бу билиҥҥи туругунан 200-тэн тахса пока волонтер үлэлиэхтээх диэн быһаарынан олоробут. Оннуттан эмиэ баҕалаах дьону бу бу ый кулун тутар бастыы күнүттэн набор хаҕалыныаҕа. Эмиэ сайтка добро.ру диэн сайтка киирэннэр эмиэ оттон суруттаран сүүмэрдээһини ааһан эмиэ оттон туохха бу буолаары турар ахсыс спартакиадаҕа эмиэ кыттыахха волонтер. Туманы миһэнэх барыһын биэре хайылаан манык база баара болуо дии. Тоҕо дьонтон оонньууларбыт даҕаны бу хор бэл диэтэр бу быйыл Владивостокка булар хэттис төгүлүн норуоттар келлернааҕы спортивный оонньууттан бу хэттис буолуорлуттан инникитин оонньуу бөҕөтө ыытылан кэллэҕэ кыһыҥҥыта хайыҥҥыта барыта спартакиада арааһа олоҥхо ыһыахтара диэн олох ылаайы буолар маныхаттан хин бит тура база бар буолуп булуохтаах эһиэхэ маныхат төһө элбэх киһи дьэ бу волонтер үлэтигэр кыттарый Билигин туругунан оттон биһиэхэ бу биир кырдьык этэн курдук базабыт диэн улахан биир информационный сайт бар. Единая информационная система добро.ру диэн. Ити сайтка бу туох бар республика үрдүнэн бар доброволецтар, добровольскай хамсааһыннар бары регистрациялаахтар. То билиҥҥи туругунан ити сайттар биһиэхэ 18 тыһыынчаттан тахса киһи регистрациялаах. Ол эбэтэр официально доброволец быһыытынан бигэргитиллибит дьоннор диэн. Онон таһынан бу туспа билигин бэйэбит ааҕар ахсааммытынан республикаҕа биһинтэн тахха тыһынча киһи доброволец дэнэр бэйэтин. Бу көрөөччүбүттэн ыйытыы киирдэ волонтерга хамнас ааҕыллар дуу хаһый примерно диэбиттэр куоракка ханна баран билсиэххэ сөбүй Волонтер диэн хаты баҕатынан кыттар бу босхо болуо дии. Волонтер диэн элбэх киһи наһаа буккуйар. Волонтер диэн доброволец диэн бу бэйэтин баҕа өттүнэн көмөлөһөр киһи буор босхо көмөлөһөр. Онон туох да хамнастаан төлөллүбэт киниэхэ. Төннөрүттэн туох эрэ үлэҕэ кини көххө кыттыһар буоллаҕа дии. Билигин тон волонтердар дьон өссө кистэл буолбатах бу пандемия кэмигэр үрүҥ хааттаах аньылар кэмигэр көмөлөһөннөр бу кырдьаҕастарга эми тому тиэрдигэ эми үлэлиир. Бу малин төһөл бак киһи үлэлиир. Оттон күн бүгүҥҥэ үлэлии сылдьабыт. Итигем ити тугунан биһиэхэ республика республиканский волонтерский корпус диэн бар. Бу биһими кииммит биһигиммит иһинэн үлэлиир. Оннуттан билиҥҥи туругунан республика үрдүнэн тыһыынчаттан тахса волонтер үлэлии сылдьар. Ол эбэтэр итинтэн 600 тахса волонтера күннэтэ балыыһаларга көмөлөһөллөр. Араас колл-центрга, регистратураҕа, вакцинация пууннарыгар да. Ону таһынан оннуттан бу волонтердарбыт аҕам хаастаах дьоҥҥо, 60 саастартан үһэ хаастаах дьоҥҥо, инбэлииттэргэ, дьиэлэригэр олорор дьоҥҥо эмтэрин, бастакы аһылыктарын тиэрдэн биэрэргэ көмөлөһөллөр буолбусха. Ати кудуоттан же үлэ хамнас син биир билин даҕаныттан элбэх хаһан туту быстылаһох мелек наарыттан ити мэхэнэхпар дьон буккуйара диэн ити волонтердары буккуйара диэн туохха буккуйар булуохтаах тутар этэрээттэргэ тутар этэрээттэргэ буккуйаллар аха ботуонна били хайыҥа өттүгэр били баһаар буолбута ди онно эмиэ кыра булкус таххыбыта ол иһин оттон онтон алтааннарта кырата буккуйаллар онтон этиэхпин баҕарабын доброволец диэн оттон бэйэтин баҕа санаатынан үтүөнү оҥорор киһи диэн Оннук федеральный сокуон оннук суруллан турар. Ато хайдах буолуохтааҕый уопсайынан бу волонтер диэн? Кини иһин биир бу дьону кытта үлэлэһэр буоллаҕа дии сүрүннээн. Оттон бастатан туран мин хаамай бэйэм тус санаам волонтер аһаҕас буолуохтаах, уонна эппиэтинэстээх буолуохтаах. Тоҕо диэтэр оттон кини волонтер буолар түгэнигэр бэйэтигэр эппиэтинэс ылар. Ол иһин оттон бу биһи любой хайысхабытыгар волонтерствоҕа сүрдээх эппиэтинэстээх дьоннор бааллар. Оннуттан бэйэн аһаҕас буолуоххун наада, баҕа санааҕынан көмөлөһүөххүн наада. Дьэ, Ыллаан бүгүн хасыда биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабыт. Оттон чахчы даҕаны көрөөччүбүт өскөтүн эһиги дьэ бу бэйэҕит бу маннык эппиэттээх биһиги республикабыт оттон тахсыбыт оонньуу буолар. Маныаха оттон Владивосток курдук куоракка тиийэн оттон бу Сахабыт сирэ хайдах курдук өтө ис сүрэҕиттэн дьоннуун һэргилин кытары кыттыһан туран үлэлииллэр диэн үтүө санаалынан кыттыахатын баара буолахытына эһиги Владивосток 2022 ком диэн сайтка киирэн билигин хайаапканы кулун тутар манныгы күнүгэр диэри толоруохутун наада. Айыллаан оттон эһиэхэ бу курдук кыттаах бу үлэҕэ тиэр кыттыһар дьон ахсаана өссө да биллэ турар баарам, онон миэхэ ыалай бүтүн бэйэ партия булаар. Биэһэн тыһын чекиһи буоллаҕына. Онуттан күнүҥ ситиһилээхтик аһарыгар баҕарабыт. Оту көрөөччү битэ санатабыт бүгүн күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэриини көтүтүмэҥ, ол курдук бүгүн сир учаастагар сыһыаннаах араас мөккүөрдээх түгэннэри юрист быһааран биэриэҕэ. Росреестр картатыгар хайдах киирэн сири көрөбүт уонна талабыт итиэннэ түмүктүүр түһүмэххэ социальнай төлөбүрдэр туһунан кэпсэтиэхпит. Онон ыытааччы Ольга Пуховалыын бииргэ буолаарын диэн ыҥырабыт. Ону таһынан бүгүн 10 час 15 мүнүүтэҕэ хайаан даҕаны саха сатаабата суох диэн биэрии эмиэ тиһигин быспат, эмиэ биир талааннаах киһини Софья Нумова сырдатаары бэлэмнэнэр. Оннугуттан бэйэҕит илдьитэргитин, аҕыдларгытын өрө да буоларын курдук биһиэхэ WhatsApp нөмербитигэр хурианы таарыҥ 8 94 279 22 62 диэн WhatsApp нөмербит эйэханаан үлэлиир. Итиэннэ оттон Instagram ситимигэр эмиэ Утро НВК Саха диэн аккаунт нөҥүө биһиги эмиэ ыйытыларгытын ылабыт. Билигин бу кэмҥэ тиэтэйэн эрэ көрөөччү киһиэхэ барытыгар ситиһиэрэ баҕарабыт. Кылгас реклама тохтобул. Хараҥаны халбарытан, харахпытын арыйан, сыыйа сырдыыр диэки сыҕарыйыахха, олус үчүгэй таһырдьа отон бэл диэтэр бу сааскылыы тыын хайдах эрэ киирэн эрэриттэн киһи сүргэтэ көтөҕүллэр уонна биллэн турар хатыламмат күммүтүн, саҥа күммүтүн өрүү тон үөрүүлээхтик көрсүөххэ. Оннук уруйдуу айхаллыы саҥа күммүтүн көрсүөҕүн, үөрүҥ, көтүҥ, уһуктуҥ уонна биһини кытары күн устата бииргэ булун диэн көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт эһиэхэ анаан Саха телевидениетыгар сарсыардааҥҥы саҥа күн биэрии үлэбитин салгыыбыт. Бүгүн олунньу хүрбэ биирис күнэ бэнидиэнньик саҥа үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна. Оннук дьэтин бу студияҕа биһиги дьуһуурстволыыбыт Михаил Сергеев. Уонна Айта Константинова, онон бүгүн салгыы биһиги кытары бииргэ буолун диэн көрөөччүбүтүн ыҥырабыт. Уонуттан WhatsApp нүмердээхпитин санатыахха 894 279 22 62 диэн бу нүмербит эһиэхэ анаан үлэлиир. Манна оттон эһибэҕит илдьиттэргитин, тэттик хонуннаргытын хуруйан ыытаары. Күн-дьыл туруга хайдаҕый? Бу туһунан тон салгыы билсиэххэ, сүргэбит көтөҕүллү бу температура түспүтүттэн биһиги биллэн турар үөрэр буоллахпыт. Оннук саас кэллэ, саас кэллэ дэһэллэр диэн бэл оттон ырыа баар, маныаха оттон саас кэлбит тыына төһө биллэрий билигин күн-дьыл туругуттан билиэхпит. Саха сиринээҕи күнү дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга хүрбэ 333 градус тымныы, илин эҥэр хүрбэ 334, Оҕуруу 21, Бүлүү хүннүнэн 17 25, Өлөн онон тардыытынан 26 29, Арҕаа улуустарга 11 17, Халыман Дигир улуустарыгар бүгүн күнүс 26 37 градус тымныы, Дьааҥыга 23 29, Хотугулуу арҕаа 9 17. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 38 градус тымныы, салгын баттаһына 762 мм тэннэстэ. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуур интэн секүндэҕэ 2-5 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 24, 26 градус тымныы. Баара хуоҕа 26 градус тымныы эрэ диир кыахтаахпыт билигин. Олус үчүгэйдик киһи кыдьыктаҕаны бу хайын саас, онтон сайын кэлэриттэн киһи олох үөрэр да үөрэр, уонна бу курдук хас күн аайы сүргэбит көтөҕүллэн, саҥа күммүтүн үөрэ-көтө көрсүөххэйин, күндү доҕоттор, онтон билигин саҥа сонуну истиэххэйин. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Республика правительствотын чилиэттэрэ аллара халыма олохтоохторугар ааспыт сыл отчуотун оҥордулар. Бу бөлөҕө салайар экология айылҕаны туһаныы уонна ойуур хаһаайыстыбатын министрин эбээһинэһин толорооччу Евгений Перфильев 2021 сылга туох-ханнык үлэ-хамнас барбытын сырдатта итиэннэ быйылгы соруктары билиһиннэрдэ. Онлайн көрүҥүнэн буолбут көрсүһүүгэ нэһилиэнньэ көхтөөхтүк кытынна. Аллараа Халымалар коммунальнай хаһаайыстыба салаатын уонна хаарбах дьиэттэн көһөрүү үлэтин туһунан интэриэһиргээн ыйыттылар. Походска бөһүөлэгин олохтоохторо өрүс кытыла суураллан, кылабыыһаҕа тахсар кутталлаах диэн ыйытыгы туруордулар. Инфекционист быраастар Саха сиригэр билигин даҕаны дельта штамм тарҕаныыта баһыйар диэн этэллэр. Бу штамм вакцина ылбатах дьоҥҥо ордук кутталлаах, ыалдьыбыт дьон олус ыараханнык, уустуктук аһарынар, элбэх түбэлтэҕэ киһи суорума суолланар. Бу сыл саҕаланыаҕыттан Дьокуускай клиническай балыыһатыттан 842 киһи үтүөрэн тахсыбыт уонна 49 киһи өлбүт. Онон быраастар кэтээн көрүү түмүгүнэн быһыы ылыы киһи доруобуйатын, олоҕун харыстыыр диэн тоһоҕолууллар. Тюрдонтон тахса чааһынай уһуйаан республикатааҕы субсидияны ылыаҕа. Маны тэҥэ өссө алта чааһынай оҕо тэрилтэтэ федеральнай көмөҕө тиксэр буолла. Наука уонна үөрэх министерствота сүүмэрдээһини түмүктээн, чааһынай уһуйааннары кытта сөбүлэҥҥэ илии баттаһар. Күн бүгүн республикаҕа Тюрдон сэттэ уһуйаан баарыттан иккитэ Ньурбаҕа уонна Мэҥэ Хаҥаласка уонна аҕата Дьокуускайга үлэлииллэр. Онно түөрт тыһыынчаттан тахса оҕо сылдьар. Чааһынай уһуйааннар үлэлэрин кэҥэтэллэригэр быйыл республикаттан 106 мөлүйүөн солкуобай үллэрилиннэ. Ити үп оҕо аһылыгын ылыыга коммунальнай өҥөҕө туһаныллыахтаах. Маны таһынан 37 мөлүйүөн солкуобай федеральнай хааһынаттан ананан, ол харчынан оҕону үөрэтэр, дьарыктыыр тээбириннэри, миэбэли ылыналлар, онньуурдары атыылаһыахтаахтар. Кинилэр материально-техническай базаларын бөҕөргөтөллөрүгэр ити үчүгэй баҕайы демография национальный проект үлэлээтэ. Онно кытта сылдьаллар. Кинилэр материально-техническай базаларын бөҕөргөтөллөрүгэр, оонньуурдар ылалларыгар эҥинчи субсидияны федеральный субсидияны көмөлөөх. Ол ото бу үлэ халҕаныаҕа, тохтоон хаалыаҕа. Урбаанньыттар ото лицензияны ыларга дьулуһаатыахтаахтар. Холобура, кинилэр бэйэлэрин бу үлэлэрин астан бараннар, эбэһээт туохха барытыгар Санпиҥҥа туох баар ирдэбиллэргэ эппиэттиир буоллахтарына, кинилэр бу үбүнэн барытынан туһаныахтарын сөп. Саха сирин тулалыыр айылҕатын харыстааһын программанан 2006 сыллаахха республикаҕа Канадаттан бизоннары аҕалан олохтообуттара. Бизоннар Саха сирин тыйыс усулуобуйатыгар үөрэнэн, билигин киһиттэн тутулуга суох сылдьаллар. Санатар буоллахха, 2017 сыл сэтинньитигэр аан бастаан манна 30 бизону көҥүлгэ ыыппыттара. Онтон эһиилигэр от ыйыгар 30 ойуур бизонун таһаарбыттара. Тыымпынай бизонария күн бүгүн кыыл көҥүл олоххо хайдах сылдьарын кэтиир, көрөр-истэр. Бизоннар билигин Солоҕон, Маалтааны, Мыытаах нэһилиэктэрин эҥэр биир-биэс буолан киһиттэн тутулуга суох сылдьаллара биллэр. Быйылгы кыстык онтон этэҥҥэ ааһан эрэр. Кыылларбыт туруктара үчүгэйдэр. Аһыы ыыталлар. Бу бизонарийга билиҥҥи туругунан икки үсчэкэ бизон аһыы турар. Сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Аныгыс эфирдэргэ көрсүөххэ диэри. Любовь Гоголеваҕа сарсыардааҥы иһитиннэриилэрин иһин махтал буоллун. Дьэ кырдьык даҕаны бу күнтэн күн, хаҥаттан хаҥа хонун биһиги республикабытын тэлэччи тэлэһийэ көтөр. Онон күн устата эһиги саха телевидениетыгар эмиэ көтүппэккэ көрөөрүҥ. Онтон өскөтүн эһиги бу үлэҕитигэр сылдьар эбит буоллаххытына, ханна эрэ тэйиччи сылдьар эбит буоллаххытына, бу эһиги хачайдааҥы төлөпүөҥҥүтүгэр НВК Саха диэн сыһыарыны хачайдааҥыт өрүү бииргэ сылдьаххытын сөп. Онто билигин саҥа холбоспут көрөөччүбүтүнэн хасыар дааҥы сэрээккэбитин көрүөхэй. Дорооболорун күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү дьарыкпыт арый эрчимнээх соҕус буолуоҕа. Ол иһин эбэһээт бу иннинэ үөһээттэн төбөҕүтүттэн, санныгытыттан илиигитин, сискитин, атаххытын дьарыктаарын. Чэ дьарыкпытын саҕалыыбыт. Бастакы эрчиллибит бабочка диэн ааттаах. Ол киниттэн миигин тута үтүктэн иһин. Хаҕалыыбыт, атахпытын илиибитин үөһэ аллараа гынабыт. Хатылыыбыт биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Уларыттыбыт. Тобукпутун таһаарабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Уларыттыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Бу кэнниттэн атахпытын таһаардыбыт. Икки, үс, түөрт. Уларыттыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Өссө биирдэ хатылыыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Билигин буоллаҕына атахпыт биир точка турар, биир туора инники илдьэбит. Биир, икки, үс, түөрт улартыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Билигин бүтэһик эрчиллибит, онтукайбыт ыстаныылаах приседание буолуо. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Чэ, күндү көрөөччүлэр, бу бүгүҥҥү эрчимнээх дьарыкпыт түмүктэннэ. Мин эһиэхэ биир комплексы көрдөрдүм. Хас биирдии эрчиллиини хүрбэлии секунда хатылыыгыт. Уонна бээҕи туруккутуттан көрөн, иккилии-үстүү подход оҥоруоххутун сөп. Эккиҥитин хааҥҥытын өрүү эрчийэ сылдьыҥ, кырдьык даҕаны киһи хамсаннаҕына, хаанын эргиттэҕинэ то биллэн турар чөл туруктаах, чэгиэн чэбдик сылдьар. Онтон билигин сулустарбыт тугу сүбэлииллэрий? Ол туһунан салгыы көрүөххэ. Хой, бүгүн мунньуллубут үлэҕин үмүрүтэргэ үчүгэй күн. Чугас дьонуҥ үөрэ-көтө көмөлөһүөхтэрэ. Бу күн соһуччу үөрүүлээх түгэн күүтэр. Оҕус, саҥа доҕордонуоҥ. Кинини кытта билсэн элбэххэ үөрэниэҥ. Бүгүн кырдьык туһугар киирсэргэ эйигиттэн ордук ким да суох. Игирэлэр, саҥа дьыаланы ылсан этэҥҥэ түргэнник түмүктүөҥ. Чугас дьоҥҥун кытта истиҥ сыһыаҥҥын харыстаа. Араак, үп-харчы туһунан быһаарыныы ылыныма, табыгаһа суох күн. Бүгүн сынньан, доҕотторгун кытта иллэҥ бириэмэҕин атаар. Хахай, элбэх санааҕа ылларыаҥ. Күн иккис аҥаарыгар тугу да былааннаама. Күүтүллүбэтэх көрсүһүүлэр санааҕын көтөҕүөхтэрэ. Кыыс, билбэт дьонуҥ ортотугар бэйэ бодоҕун тардына сырыт. Быһаарылла илик боппуруостаргын бүгүн толкуйдан. Ыйааһын. Туһата суох малларгыттан аккаастаннаххына бэйэҕин чэпчэкитик холкутук сананыаҥ. Скорпион. Дьоҥҥо сүбэ-ама биэриэҥ иннинэ толкуйдаа. Ахтыбыт дьоҥҥун кытта көрсөн дуоһуйуоҥ. Охчут, улахан атыыга сөптөөх күн эрээри, үпкүн-харчыгын кэмчилээн тутун. Чубуку, дьону кытта уопсай тылы булар судургу буолуоҕа, киэһээни дьиэ кэргэҥҥин кытта бииргэ атаар. Күрүлгэн, эрдэ кыаллыбатах боппуруостары холкутук быһаарыаҥ. Сөптөөх ылыныылар бэйэлэрэ көстөн кэлиэхтэрэ, саҥа билсиһии күүтэр. Балыктар, Кимниин даҕаны аахса сатаама. Бүгүҥҥү күҥҥэ эйигин элбэх уустук күүтэр, онно бэйэҥ туспа суолу көрдөөн, сөптөөх эппиэккэ тахсыаҥ. Тэттик сонуннарбытын билиһиннэриэхпит. Ол курдук бу муус устар ыйтан саҕалаан тас дойдуга сынньанар тур сыаната отуттан биэһин бырыһыаҥҥа диэри үрдүөн сөп. Ордук ыам ыйын бырааһынньыктарыгар бу туһунан Россия туроператордарын ассоциацията иһитиннэрэр Турцияҕа сынньалаҥ икки бүк ыарыан сөп. Бу төрүөтүнэн Турция иһигэр уматыкка уонна да атыҥҥа сыана үрдээбитинэн түмүгүр бу бэлиэтэнэр. Билиҥҥи туругунан ыам ыйын бырааһынньыктарыгар тас дойдуга сынньанарга Египет, Араб холбоһуктаах Эмираттара, Сейшелы, Мальдивы саамай бу оттон биллэн турар дьон тоҕуоруһар, ынньанар хирэ буолаллар. Билиҥҥи туругунан Туһунан тас дойдуга үс сулустаах отельга икки киһи сынньалаҥа ортотунан 78 тыһыынча холкубайга нэһэр эбит буоллаҕына, муус устарыттан хаҕалаан 100 тыһыынча холкубайтан тахса буолуоҕа. Дойдубут иһигэр сынньанан баҕалаах ахсаана 56 бырыһан 56 бырыһан эбиллибит, бу төрүтүнэн иһинээҕи туризмҥа кэшбэк программата киирбитэ буолар. Саамай киэҥник билэр хайысхаларынан Краснодарскай край, Крым, Ставрополь уонна Санкт-Петербург буоллулар. Онтон 2023 сылга бу Приморскай крайга Владивосток таһыгар «Спутник» диэн саҥа куорат тутуута саҕаланыаҕа. Билигин бырайыактыыр сметалыыр докумуоннара оҥоһулла сылдьар, ол бэлэм буолла даҕаны паарканы уонна инженернай инфраструктураны тутуу саҕаланыаҕа. Уһук Илин уонна Арктика сайдыытын министрэ Алексей Чекунков Уһук Илин регионугар Владивосток уонна Артем куораттары холбуур аан бастакы миллионник куораты тутуу былааннарын туһунан эрдэ эмиэ иһитиннэрэн турар. Дьити курдук оттон саҥаттан саҥа сонуннары бу сарсыарда тэттик сонуннары биһиги билиһиннэрэбит эһиэхэ уонна ону таһынан эһиги эмиэ бэйэҕит саха телевидениетыгар бу өрөспүүбүлүкэбит үрдүнэн туох сонуннар баалларын эмиэ тон кэтии маныы сылдьыҥ. Ол курдук оттон амтан диэн рубрикабытыгар уратылаах итии бутерброд баар буолуоҕа. Киириэхпит билигин. Чэйдии олоро көрөөччүбүт. Минньигэстик аһааҥ, айтым эмэ чыктаатыҥ быһыла билигин биһиги рекламаҕа тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн дьэ биэриэбитин салгыахпыт. Онтон бүгүн күнүс 10 час 15 мүнүүтэҕэ саха сатаабата суох диэн биэригэ Софья Наумованы кытта сахабыт сирин биир эмиэ талбатылааннаах киһиниктэр бистэргитин умнумаҥ. Саа саадах туппут буойуттары сэрии тематын сөбүлээн уруһуйдуур историк идэлээх Иван Иванович Лебедев туһунан бүгүн Софья Наумова сырдатыаҕа. Тохтобул кэннэ көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа үүммүт күнүнэн Саха телевидениетыгар сарсыардааҥы саҥа, саҥа күн биэриини кытта бииргэ буола олороҕут. Онтон дьэ бу кэмҥэ чэйдиэн баалахтарыттан эмиэ дьэ туга өссө тугастанан аһаабыт киһи диэн токуйдуулара буолуохтаах маныаха ураты итии бутерброду Дьокуускайдааҕы технология уонна сервис устудьуона Уруйдаан Сидоров бүгүн астыды биһиэхэ амтан рубрикаҕа астаан көрдөрүөҕэ. Үтүө сылдьынардаах күн көрөөччүлэр, мин бүгүн эһиэхэ астаан көрдөрүөм гренка биир көрүҥүн. Биһиэхэ наада туох батон, бекон, ымыт, помидор, лук, чеснок, сыр, туус уонна саахар. Бастаан хлебпытын ылабыт уонна ортотугар туох оҥоруу хайаҕас. Ол кэннэ сымыыппытын ылабыт. Туус, сахар эбэбит. Вот үчүгэйдик. Буккуйан баран арыыбытын сылытабыт. Чеснок, розмарин, тимьян быраҕабыт. Үчүгэй вкустаах буоларын туһугар амтаннаах. Уонна хлебпытын быһымыттыр уган ылабыт. Арыыбыт сылыйар дылы бекоммутун кырбыы охсор. Арыыбыт сылыйда даҕаны хлебтарбытын уган ылабыт. Икки өттүттэн саарыйдаан ылабыт. Бу сымыыппыт тоҕоор сыыр кутабыт. Онно лукпутун кыратык быраабыт. Тимьяҥҥыт или розмариҥҥыт суох буоллаҕына, онтукайа да суох буһарыахха, просто чеснок быраан бараҥҥыт. Помидордарбытын эмиэ быһаттаабыт. Хлебтарбытын хостуу диэбит. Онно божа арыыга бекоммутун кыратык жаридан ылабыт. Кыратык жаридан баран сымыппытыгар барабыт. Ол кэннэ батоннарбытын төттөрү уурабыт. Онно бу хайаҕаһыгар сымыыттаах бекоммутун уган биэрэбит. Эмиэ икки өттүттэн хааралыыбыт. Бу маннык аһылыгы сырда астанан аһыаххытын сөп. Бу аһылык иҥэмтэлээх тотоойу минньиэстик аһаан. Саҥа кини саҥа күннэн хаҕалыыбын. Сэ? Онуттан хасыр да үөрэн көтөн, күнү көрсөн, WhatsApp-ынан дьоммутун эҕэрдэлэһэн анды көрсөбүн. Бин подарок көрдүк кэллибит. Аха, уонна үөрэх буолла Оҕолорбун дьыссаакка дьэбин дьиэ уот үлэтэ, уонна үлэ. Буоларын курдук НБК каналта. Уонна төйүөтэ көтө күммүтүн удаара болох бүттэ. Это бүгүн оҕобутун кытта иннин сылдьабыт. Туох маҕан кэрийэ сылдьабыт. Ол тыл кырдык. Положительная аффирмацияттан сылбын сурукпун туруонабын уонна ситиһэбин. Оны бараларга ону баҕарабын. Туран баран кофе иһэбин уонна кэргэним тоттох сымыт имбаарат. Хаамыынан. Скандинавска хаамыынан. Доктурабын, хиэннэрбин оскуолаларыгар ыыталыыбын. Онтон дьоннорбун туруттуубун. А так, ол кэнниттэн по вторникам, по четвергам иду на волейбол. Ол мен хасыр дирдебай турабын сеп. Сыла сирдere мен тахаммын сарсыарда тураммын күөх хонууга хаама барабын. Мин миитинэн чугас олорор. Театрынан бараммын. Манта билин тымныы буолан мен онтон тохтубун уонна сурабын даҕаны мин тохтуубун. Музыка холбуубун. Музыка холбоон бараммын хамсанан киирэн барабын. Онно чэ үлэбэр ыксыыбын, конечно. Аһыыбын, уу иһэбин, кыратык үссэнэбин. Онно таннан инам суунан таан үлэбэр баран хаалар. Үлэбэр тиэмин өссө күүсэ хамсанабын. Саҥа күнүм ону хаалар. Түслү күлүтү сарсыардынан күндү көрөөччүлэрбит курдук сэргэхтик ти көстөн ааспыттарын курдук биһи көрөөччүлэрбит сарсыардаларын араастык араастык көрсөллөр эбит уонна ким эрэ сарсыардаттан кофе иһэн хаҕалаан Ким эрэ бэлдэтэр хассыада билигин үҥкүүлүү сылдьар эбит. Онон дьэ үөрэн-көтөн бүгүҥҥү күммүтүн астына дуоһуйа бары бииргэ саҕалыахайыҥ. Оттон бүгүн биһи эппиппит курдук аан дойдуга төрөөбүт тыл күнэ бэлиэтинэр. Маныаха биһи бүгүн студиябытыгар ыалдьыттаахпыт. Ол курдук гуманитарнай чинчийии уонна аҕыйах сааннаах омуктар кыһалҕаларын үөрэтэр үнүстүүт саха тылын салаатын сэбиэдиссэйэ, тыл билимин доктора Надежда Ивановна Данилова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы. Надежда Ивановна үтүө хасырна. Үтүө хасырна. Оттон дьэ төрөөбүт тыл күнэ диэбит это бу аан дойдуга бэтинэ. Бу аата хас биирдии омук бэйэтин оттон тылын өрө тутар күнэ диэххэ. Оттон биһиэхэ обур сахабыт тыла хүтэн эрэр тылларга киистэ биһин дьэ хобой этэбит дьэ олох оҕолорбут хахалы хаҥарбат буоллулар, хахалы билээччи аҕыйаата диэн хобор үгүстүк билиини иһиллэр буолла эрээри билигин хобор бу тылы билии таһыма хайдаҕай? Тылы билии таһымын быһаарарга хаста ньыма бар. Билэргит курдук ити перепись түмүгэ диэн бар, онно ыйытыы бар, эн ханнык тылы билэҕиний диэн. Сөп, нуучча тылын уонна ол таһынан ханныгы билэҕиний диэн бар. Уонна социолингвистика диэн туспа тыл үөрэҕин салаата бар. Ол анал үөрэхтээхтэр тыл туругун үөрэтэр дьон. Сөп. Олор ыйытыылара биллэн турар методиката атын уонна чопчу тылга туһуламмытын быһыытынан ыйытыылар эми атын соҕус. Сөп. Ол гынан баран ити тыллар сүтэн эрэллэр эбэтэр сүттүлэр иҥин диэни быһаарыы ЮНЕСКО ылыммыт быраабылата диэн бар. Сөп. Ол быһыытынан тылынан 500 тыһыынчаттан тахса 500 тыһыынчаттан мөлүйүөҥҥэ диэри ахсааннаах киһи саҥарар буоллаҕына, бу тыл сүтүөн сөптөөх диэн буолар, в зоне риска диэн. Оттон 500 тыһыынчаттан алнара, алара аҕыйах киһи аҕыйах киһи саҥарар буоллаҕына, бу сүтэн эрэр тыл диэн ааттанар. Оччо биһи сахабыт тыла ити куттал суоһуур кутталлаах тыл, куттал суоһуур таһымыгар сылдьар тыл. Тэһин хата үтэн үтэлигэбит Отон 2009 сыллаахха ити ЮНЕСКО быһаарыытынан 136 тыл сүтүөн симэлийэн сөп диэбиттэр, быһаарбыттар эбит. Холобура биһиги бу иһин биир аҕыйах ахсааннаах норуоттарбыт тыллара эмиэ онно киирсэр буоллаҕа дьэ. Биһиги аҕыйах ахсааннаах норуоттарбыт тыллара онно киирсэр. Ити биһиги институтка анал отдел бар. Аҕыйах ахсааннаах омуктар тылларын үөрэтэр. Итиннэ эбээн, эбэҥки уонна юкагир тыллары үөрэтиллэр. Холобур, юкагир тылынан билигин билиҥҥи тыл туох юкагир тыла ити аҕыйах ахсааннаах киһилээх билээччилээх эрээри икки тыл дьиҥинэн лесных юкагиров уонна тундрин ол аата тундара юкагирдэрэ диэн антах били туох диэки чугастара муора диэки чугастар уонна лесные диэннэр холобур онуоха ти тайҕа диэххэ ду юкагирдарын тылын биир киһи соҕотох биир киһи тылын билэр онон ити ол хүтэн эрэр тыл диэн ол иһин биллэн турар ити ити тыллары үөрэтиигэ улахан болҕомто ууруллар. Ити болҕомто ууруллара диэн ити биллэн турар бастакытынан биһиги научный институт, науканан дьарыгырар институт буолар быһыытынан үөрэтэбит. Сөп уонна иккис хайысхата диэн биллэн турар хайдах эмэ ити тыллар тустарынан тугу эмэ хаалларбыт киһи диэн онуоха биллэн турар билиҥҥи араас электроннай диэн ньымалар бааллар. Ити курдук. Вот электронный ньымалар диэбиккэ хобар инник тыллары билигин төдьө цифровизация үйэтин билигин хайа баар интернет химия киде хатылы тылбаастыах көһөп диэн. Ити хобут тыллары билигин киллэрии төһө бара турар? Сөп итиннэ буллана биһиги биллэн турар саҥа саҕалаан эрэбит. Ити опциянан тылы электроннай ньыманан хаалларыы диэн туга хайысхата элбэх. Билэргит курдук араас учебниктар, пособиелар, тылдьыттар иҥэннэр тахсаллар дии. Оттон холобур биһиги саха тылыгар дьиҥинэн корпус оҥоруохпутун наада. Ити опциянан улахан тылларга эһи истэргит буол улахан национальный корпуса диэннэр бааллар. Национальный корпус русского языка диэн бастаан биллэн турар ити корпус Америкаҕа оҥоһуллубута. Сөп, онтон Великобританияҕа, онно ол курдук опциянан улахан тыллар бары корпустаахтар. Онно буоллаҕына туох ол тылынан суруллубут литература ханнык баҕарар уус-уран айымньы буолбатах барыта онно киирэр уонна ол киирэн баран ити араас компьютернай программаларынан араастаан наарданар. Сөп. Сөп итиннэ буоллаҕына биһиэхэ бастакы хардыы курдук холобур эһиги билэргит буолуо, истэргит буолуо кими Багдарыын Сүлбэ биллэр топонимист дии. Кини 400-тэн тахса тыһыынча ахсааннаах карточканы илиитинэн суруйан картотека оҥорбута. Сөп. Ол ону кини уола Ньургун Багдарыын Ньургун Сүлбэ уола ааттаах. Кини туохха киллэрэн эрэр, базаҕа киллэрэн эрэр. Ол сэнэ биһиги билигин бастакы хардыы курдук араас базалары оҥоруохпутун наада. Дьэ, оттон ол үлэ-хамнас биллэн турартан саҕаланан, оттон дьэ тиһэҕэр тиийэн, оттон инник тылбытын харыстыырга улахан үлэ аҕаланан, оттон дьэ чахчы даҕаны кэнчээри ыччаппытыгар тылбыт, төрөөбүт тылбыт бэйэтэ кубуйбакка, симэлийбэккэ тиийиэ диэн биһиги Надежда Ивановна бүгүн хас биһиэхэ студия кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Онон бүгүн аан дойдуга төрөөбүт тыл күнэ буолар быһыытынан тэйэн бу тылы көтүрэлиэ киһиэхэ эйиэхэ эҕэрдэбитин этэбит уонна ситиһиилээх үлэ күнүн баҕарабыт. Эһиэхэ баһыыбаларыҥ, эһиэхэ эмиэ ситиһиилэри. Махтал. Кылгас тохтобул кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт, ханна даҕаны тэйимэҥ, ыраатымаҥ. Бүгүн оттон төрөөбүт тылгытын төрөөбүт тыл күнүнэн эһиэхэ эмиэ тиистиҥэҕэ да тиэрдэбит. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр чугас киһигитин үөрдээри, кэрэ аҥардар бэлэх көрдүүр буолуохтааххыт. Оннук оттон дьэ үгүс киһи билигин дьэ толкуйугар сылдьар буолуохтаах. Маныаха оттон дьэ үйэлэргэ хаалар бэлэҕинэн биллэн турар көмүс оҥоһуктар буолаллар. Маныаха оттон дьэ бу көмүс көрдөөччүлэргэ диэххэ биһиэхэ дьэ Золотник ювелирнай салоннарыгар туох онуннаахтар эбитий, тугу ылан бэлэхтиэххэ сөбүн биһи биирдэлээхпит Дая Барашкова Золотник салонугар ыалдьыттаата. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрэ чугаһаата. Онтон күүстээх аҥардарга ананар күндү бэлэхтэри көрдөрөөрүбүт ырыаһыт Надина Эльпистыын Золотник ювелирнай салоҥҥа кэллибит. Дьоһун суолталаах түгэннэргэ хас биирдии киһиэхэ үйэ-саас тухары хаалар истиҥ бэлэх, биллэн турар, көмүс киэргэл буолар. Үтүө күнүнэн булуохтун, кэлэн иһэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн ититик истинник эҕэрдэлиибин эр бэрдэри уонна кэрэ аҥаардарга сүбэлиэм этэ подарок ыларгытыгар Золотник салону. Эр киһиэхэ тугу, тугу бэлэхтиэххэ сөп диир буоллаххытына, холобура бу классиканан ааҕыллар чаһы бэлэх. Чаһы бэлэҕи эһиги аҕа да саастаахтарга бэлэхтиэххитин сөп, эдэр да уолаттарга бэлэхтиэххитин сөп. Кыраһыабайдык көстөр наадалаах. Ону таһынан браслеттары, ону таһынан цепочкалары бэлэхтиэххэ сөп. Золотник салоҥҥа элбэх вариант чаһы баар. Үрүн көмүс даҕаны, кыһыл көмүс даҕаны, ону таһынан үрүн көмүс уонна кыһыл көмүс цепочкалар, браслеттар араастара. Ону таһынан тугу бэлэхтиэххэ сөбүй? Эр киһи күннээҕи олоҕугар күн аайы туттар наадалаах маллары ылыахха сөп. Холобура, ручкалары, Бу паспорт, докумуон хахтарын ылыахха сөп. Бу бырастой курдук эрээри, бырастой буолбатах. Ювелирнай салонтан ыллаххытына маннык маллар быдан статуснайдык көстөллөр, тоҕо диэтэр үрүн көмүстээхтэр, кожанай, наһаа добротнай көстүүлээх буолаллар. Ону таһынан биһиги классическай бэлэхпит курдар бааллар. Эмиэ үрүн көмүстээхтэр. Сахалыы да матыыптаахтар бааллар, классическай да стильнай маннык матыыптаахтар бааллар. Хаһан даҕаны классикаттан тахсыбат бэлэх саха быһаҕа. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр актуальнай бу курдук маннык кыһыл көмүс туох сулустар бааллар, погоҥҥа илиллэр. Олус диэн интэриэһинэй уонна кыраһыабай бэлэх буолуоҕа дии саныыбын. Холобура, өссө тугу бэлэхтиэххитин сөп? Бу маннык запонкалары бэлэхтиэххитин сөп, маннык галстукка зажимнары бэлэхтиэххитин сөп. Уонна манныктан биир да эр киһи отказтаммата буолуо диэбит курдук печатка актуальнай эр киһиэхэ бассар кыраһыабай бэлэх буолар. Эр дьоҥҥо аналлаах ювелирнай оҥоһук табыгастаах бэлэх буолар. Чаһы, бэһилэх, браслет, моойго кэтиллэр сыап, запанка, күндү таастардаах уруучука эр киһи дуоспурунун көрдөрөр. Бу ураты көстүүрэ буолбакка, эр киһи ситиһиитин туоһулуур. Хатыламмат ураты бэлэҕи таларгытыгар кэрэ аҥары күүстээх эркинигэр тапталын, эрэлин туоһулуур бэлэхтэри Золотник ювелирнай салон консультаннара ыйан-кэрдэн биэрэллэр. Часы, цепи, браслеты, печатки, запонки и зажимы для галстуков – это подарки для наших защитников в салонах «Золотник». Действуют скидки 55% и двойное списание бонусов с бонусных карт. Действуют скидки по 23 февраля. Дьэ курдук эһиги бэйэҕит тустаах бэлэххитин Золотник ювелирнай салонтан булуоххутун сөп. Аҕас 94 279 22 62 диэн WhatsApp нөмүтүгэр эһиги дьитэргэ кэлэллэр. Ол курдук биһиги дьиэ кэргэн аҕа баһылыгын күндү баастыыр киһибитин Романов Николай Георгиевиһы үйэҥ ардах үбүлүөйгүнэн үбүлүөйдээх күҥүнэн долгуйан туран ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, дабайыылары таптыыбыт, һыллыыбыт, сыаналыыбыт диэн эҕэрдэни кытары Майаттан кэргэниҥ Екатерина уонна оҕолорун бүгүн эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Онуттан биһиэхэ оттон эмиэ кэлэр окурдук тапталлаах таайбытын Виталий Николаевич Борисова 75 сааһын туолбут үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, эҕэрдэни кытары Муома оройуонун Буор Сыһыы бөһүөлэгиттэн Альбина Петровна Черова, Коркиннар дьиэ кэргэттэрэ бүгүн эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Онтон билигин биһиги республика сүрүн сонуннарын билсиэхпит. Маныаха тылы Любовь Гоголеваҕа биэрэбит. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Горнай улууһугар Бэрдьигэстээххэ Даниловтар ааттарынан духуобунас киинигэр дойду, республика, улуус үрдүнэн биллэриллибит сыллары арыйар үөрүүлээх тэрээһин буолла. Горнай улууһугар быйылгы сыл экология Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр аҕа сылынан биллэриллибиттэрэ. Маны сэргэ Саха сирин народнай суруйааччыта бөдөҥ политическай деятель Софрон Данилов төрөөбүтэ 100 сылыгар анаан горнайдар үлэни-хамнаһы онно туһаайыахтара. Үөрүүлээх тэрээһини улуус бары олохтоохторо Горнайтан төрүттээх дьон сир-дойду араас муннугуттан YouTube ханаалга быһа биэриинэн көрдүлэр. Бэлиэ күҥҥэ улуус үтүмэн үлэһит, холобур буолар олохтоохторо, ыҥырыылаах ыалдьыттар эҕэрдэлэрин тиэртилэр, студияҕа ыалдьыттаатылар. Саха театрыгар Дьокуускай куоракка улахан тэрээһин буолуохтаах. Манна норуот кыттыылаах торжественное собрание общественности диэн нууччалыы оннук тэрээһин буолуохтаах. Он таһынан буоллаҕына биһиги кини Барҕарыы суолунан диэн саха норуотун бастакы конгреһыгар суруйбут дакылаата буолар. Ол дакылаата быйыл 30 сылын туолар. Бу дакылаат ис хоһооно билигин даҕаны актуальнайын, бу билигин даҕаны биһи олохпутугар сөп түбэһэрин билиэх, көрүөх уонна үлэлэригэр туһаныах тустаахтар диэммит маннык эстафетаны ыытаар былааннаан турабыт. Ньурба куорат килбэйэр киинигэр сынньалаҥ паарката сайыннары-кыһыннары үлэлиир. Сайыҥҥы ыйдарга араас аттракционнары тэрийэллэр, онтон сааһын дьон-сэргэ кэлэн аралдьыйар сынньалаҥ комплексын оҥороллор. Маныаха Ньурба куорат дьаһалтатын уонна сынньалаҥ пааркатын дирекциятын, Кыталык культура киинин эр дьоно түмсэн субуотунньук тэрийдилэр. Кырачааннарга мууһунан дьоҕус лабиринт тутан саҕалаатылар. Саҥа дьылы көрсө манна аатырбыт муус уустара бырааттыы Максимовтар дьэрэкээн оҥоһуктары чочуйбуттара. Бу соторутааҕыта хаҥкылыыр сир оҥоһуллан бүттэ, хайыһардьыттарга эмиэ туспа суол прокат үлэлиэҕэ. Эдэрчэ түмсүүлэрэ манна лабиринт былаанын кинилэр уруһуйдаан үчүгэй оҥорбуттар уонна хаҥа дьылын именно манна бэлэмнээммит биһиги биэс массыына ити харбатахха муус ылбыппыт. Онтубутун ити билигин тиэйэммит бу уботунньук бэрээдэгинэн манна үлэтин тута ыыта сылдьабыт. Электроннай кинигэлэри ааҕар, истэр дьоҥҥо үтүө сонун. Дьокуускайга Семен Андреевич Новгородов аатынан Айар национальнай кинигэ кыһата Айарбук диэн саҥа сыһыарыыны сүрэхтээтэ. Ол эбэтэр аны мантан антах смартфоҥҥа, планшекка киһи туһааннаах сыһыарыы хачайдаан, электроннай кинигэни ааҕар уонна аудиокинигэни истэр кыаҕа өссө улаатта. Саха сиригэр билигин маннык ньыма тарҕаныыта аҕыйах, республика биллэрин курдук улуустара ыраах сирдэринэн тайаан сыталлар, хас биирдии киһи нэһилиэккэ, улуус киинигэр тиийэн эбэтэр куораттарга киирэн кинигэни библиотекаттан уларсара кыаллыбат. Онон бу сыһыарыы смартфоҥҥа киирбитэ туһалаах буолуо диэн бэлиэтииллэр. Айарбуукка сахалыы, нууччалыы эрэ буолбакка, хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларын айымньылара эмиэ киирдилэр. Тэрээһини Ийэ тыл уонна сурук-бичик күнүгэр итини тэҥэ Семен Андреевич Новгородов төрөөбүтэ 130 сылыгар анаатылар. Бу сыһыарыыбытыгар барыта билигин 480 электроннай кинигэ баар, аҕыһуонча аудиокинигэ баар, олор истэригэр сүүстэн тахса босхо кинигэ. Бу сыһыарыыбытын босхо хачайдаан ылыахха сөп уонна ол босхо кинигэлэри ааҕыахха истиэххэ сөп. Онтон икки хурутуу көрүҥэ баар, стандартный уонна премиум диэн. Сонуммут ити курдук ситиһиилээх күнү баҕарабын аныгыс эфирдэргэ көрсүөххэ диэри. Любовь Гоголеваҕа сарсыардааҥы хонуннарын иһин махтал буоллун. Кырдьык даҕаны бу саха телевидениетыгар республика сүрүн сонуннарын хайаан даҕаны көтүппэккэ көрүҥ, бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Онтон WhatsApp нөмербитигэр биһиэхэ бу илдьиттэр кэлэллэр, илдьиттэри ааҕан иһитинэриэххэ, дьэ араас күрэхтэр буолаллар улуустарга. Ол курдук хааскытын көрдөрүөххэ, манан наһаа үчүгэй хаацкалаан биһиэхэ ыыппыттар. Сунтаар улууһугар бу Кутана нэһилиэгэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр аналлаах үгэскэ кубулуйбут нэһилиэк аҕа баһылыгын бирииһигэр аналлаах эр хоһууттарга бильярдка икки күннээх күрэс буолан ааста. Манна Тердон Төрдөн икки эр дьон бильярдка күөн көрүстүлэр. Улахан Россия кэннэ бэтэрээннэргэ Николаев Борис Васильевич Кутанаттан сылдьар бастакы миэстэни ылла. Эдэрдэргэ Потапов Петр Петрович эмиэ Кутанаттан сылдьар бастакы миэстэни ыллылар. Бириистээх миэстэни ылбыттар. Үөрэн, көтөн тарҕастылар бу. Кырдьык даҕаны аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр билигин аналлаах улуустарга ити курдук тэрээһиннэр ыытыллаллар. Оннук онтон дьэ бэлэм буол, кэскил, юность севера Учительский вестник, учуутал аргыһа диэн хаһыаттарга сүрүн редакторын үлэлээбит Нина Иннокентьевна Протопова 95 сааһыгар анаммыт. Бу күннэргэ Амма Аччыгыйа уонна Бэлэм буол, Кэскил диэн тэрээһини литература түмэлэ көҕүлээн ыытта. Бу туһунан сиһилии көрүөхэй. Бу бэттээхэй тэрээһиммитин батын иилээн-саҕалаан ыытааччы, тэрийээччи үс буолаҥҥыт кэлэҥҥит кырыйаргытыгар көрдөһөбүт. Чэ. Биэһин сыл аҕыс ый бэлэм буол кэскил, Будь готов, юность севера, учуутал аргыһа, учительский вестник, сүрүннүүр эрэдээктэринэн таһаарыылаахтык үлэлээбит Нина Иннокентьевна Протопопова төрөөбүтэ 95 сааһын бэлиэтиир тэрээһин Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан литература музейыгар ыытылынна. Бу бэлэм буол кэскил хаһыаттарга главный редакторынан үлэлээбит киһи буоларын таһынан кини өссө кинигэ суруйарынан, айымньы суруйарынан биллэр сөп. Саха ыччатын, саха оҕотун сахалыы сөпкө суруйарга, сахалыы сөпкө саҥарарга уонна ааҕыыны сөбүлүүргэ дьэ бу иҥэрбит киһинэн улахан үтүөлээх буолар. Бу бэлиэ тэрээһиҥҥэ оҕолоро, сиэннэрэ, биэһэн сыл устата бииргэ үлэлээбит алтыспыт чугас дьоно, суруналыыстар муһуннулар. Литературнай музей уораҕайыгар турбут быыстапканы Нина Иннокентьевна Протопопованы кытта өр сылларга алтыһан, бодоруһан үлэлэспит уһулуччулаах дьон кэлэн илэ харахтарынан сэргии көрдүлэр. 79 сыллаахха мин оскуоланы бүтэрээт даҕаны бэлэм буолга үлэлии кэлбиппэр бу Николай Егорович коллективкэ баарынан мин кинини билбитим. Онтон ыла биһиги чугас сыһыаммыт саҕаламмыта Нина Никитьевна Протопопова салалтатынан. Николай Егорович оттон миигин сиэлин курдук сыһыаннаһар этэ. Наһаа үчүгэй тыллары, наһаа үчүгэй сыһыаны дьоҥҥо аныырын мин кини аттыыр үлэлии сылдьар буоламмын бэккэ билэр этим. Оттон Нина Никитьевна Протопопова салалтатынан мин отуттан тахха сыл соҕотох биир киһи салалтатынан үлэлээбиппиттэн эмиэ аһара дьоллоохпун. Бочуот знага, доҕордоһуу орденнар кавалердара, РСФСР Саха АССР култууратын үтүөлээх үлэһитэ, онтон да атын үгүс бэлиэ хаһаайына Нина Иннокентьевна Протопопова бары кыһамньытын, сүрэҕин сылааһын, кэлэр кэнчээри ыччат сайдарын туһугар анаабыта. Бэчээт эйгэтигэр киллэрбит сүҥкэн кылаата, баай нэһилиэстибэтэ үтүө холобур буола туруоҕа. Сардана Худагизова, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. 1981 сыллаахха Саха судаарыстыбаннай университетын омук тылын факультетын француз тылын салаатын биэс сылы бииргэ үөрэнэн бүтэрбит дьүөгэбитин Өймөкөөн улууһун төрүт бөһүөлэгэр олорор Давлют Наталья Антоновнаны төрөөбүт күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Оҕолоруҥ тапталларынан угуттанан, сиэннэриҥ ситиһиилэринэн кынаттанан уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт диэн Өлөөн, Верхоянскай, Нам, Чурапчы, Уус Алдан улуустарыттан, Дьокуускай куораттан бииргэ судьуоннаабыт дьүөгэлэрим бүгүн сарсыарда эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Бу сири буолларбыт инники эҕэрдэлэри биһиги ааҕан иһитинэрэбит. Кылгас тохтобул кэннэ хайаан дааны көрсүөхпүт, бииргэ буолуҥ. Үүмүт ити сарсыардан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күннүүн бииргэ буолуҥ. Мантан антах бу саха телевидениетыгар олус сэргэх, интэриэһинэй биэриилэринэн баай уонна бииргэ хайаан даҕаны биһиги эрээллээх көрөөччүлэрбит буолуохтара диэн эрэнэбит. Оннугуттан сотору кэминэн 10 час 15 мүнүүтэҕэ биһиэхэ саха хатаабата суох биэриибит тахсыаҕа. Күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэриигэ Ольга Пухованы кытары бииргэ буоларын диэн эһигини гынар. Ол курдук бүгүн эмиэ сир боппуруостарыгар сыһыаннаах Кэпсэтиилэр тахсыахтара, манна юрист кэлэн сүбэлиэҕэ. Итиэн оттон дьэ Росреестр нөҥүө сири хайдах сөпкө талабыт, туруттарабыт, уон оттон дьэ бу манна сыһыаннаах ыйытыыларга барытын хоруйдар эһиги бүгүн аһаҕас эпиир кэмигэр эмиэ WhatsApp нүөмэргэ бэйэҕит ыйытыыларгытын суруйаҥҥыт хоруйдары ылыаххытын сөп. WhatsApp-пыт нүөмэрэ уларыйбат, 894 279 22 62 диэн нүөмэрбит эһиэхэ анаан үлэлиир. Түргэн үлүгэрдик эҕэрдэ ааҕах суохха күн сирин көрбүт мааны күҥҥүнэн Нам улууһун улууһугар олорор кийиит Петин Изабелла Сергеевнаны ис сүрэхтэн этиллэр истиҥ тылларынан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт бары үтүөнү, кэрэни, Тааттаттан бары Массаевтар диэн эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Оттон мантан инньэ Саха сирин спортсменнара бары биир тэҥ мэтээллэри уонна грамоталары тутар буолуохтара бу туһунан сиһилии Ньургиана Егорова кэпсиир. Сыл устата ыытыллар республика 11 чемпионатыгар биир халыпка түһэриллибит мэтээл баар буолла. Манна саха төрүт көрүҥнэрэ бары киирэллэр. Төрүт көрүҥнэр түмүллэр добун түһүлгэлэрин кыайыылаахтара муҥутуур чемпионнара күрэхтэһиититтэн тутулуга суох биир кэлим истиилинэн оҥоһуллубут мэтээллэри түөстэригэр кэтиэхтэрэ. Саҥа мэтээл макетын модун дизайнера Вячеслав Мартынов оҥорон таһаарда. Тэн бу медальга бу хака херин балаан туун көрдөрдүм картатын. Уонна мин спорт логотибын. Кэннигэр бу буолаары турар улахан бырааһынньыкпыт логотиба бар. Уонна хас биирдии күрэхтэһии бу лентата нуһуруктаах. Наҕараада ыытыллыбыт сылын, тэрээһин туһунан информацияны илдьэ сылдьарын туоһулуур бэлиэлээх, суруктаах-бичиктээх буолуохтаах диэн санаанан салайтардылар. Мэтээл сүрүн символикатын илдьэ сылдьар буоллаҕына, кэлин өттө сыл ахсын уларыйан иһиэхтээх. Спортсменнар сүрүн охсуһар мэдээллэригэр биһиги били уклон уураммыт боростуой медали буолбакка памятнай бээлэри өйдүү саныы сылдьалларын курдук гына уонна сыла диэн эмиэ улахан оруолу оонньуур дии саныыбыт. Биллэр спортсменнар кыайыылара хас сыл аайы кэлэ турар булаан мин бу сааһыран да бараммын буоллун өйдүү саныы сылдьарбар үчүгэй буолуо диэммин. Аха бу сыллаах мин маны чемпион этим мин диэн да үһүс миэстэни иккис миэстэни ылбытым диэн бээлэрэ өйдүү саныы сылдьаллара үчүгэй буолар. Мэтээл кэтитэ 3 сантиметр, диаметра 7. Лиэнтэтигэр күрэхтэһии аатын тэҥэ Модун киин уонна спорт министиэрстибэтин эмблемэлэрэ киирэн биэрдилэр. Вячеслав бу да иннинэ мэтээллэр значоктар макеттарыгар үлэлэспит уопуттаах. Мин механаҕа медаль диэн кини төкүнүк буолуохтаах. Уру-уругуттан Олимпийские игры хаалыныттан кини төкүнүк этэ. Онно ол төкүнүк медаль буолар диэн холобур. Бу медальбит икки ый курдук оҥоһулунна. Бу буквально хаҥа дьыл кэнниттэн кэлбитэ партия. Оттон кэлбитигэр үөрэбин. Тэни үчүгэй табыллыбыт. 11 республика чемпионатыгар хас ыйааһын көрүҥ баарынан учуоттанан наарданан 526 устуука мэтээл кэмпилиэгэ оҥоһуллан силигин ситэн кэллэ. Онон саха төрүт көрүҥнэригэр Модун киин күрэхтэһиини ыытарга толору бэлэм буолла. Нюргана Егорова, Дьулус Иннокентьев, Андрей Лазарев. Саҥа күн. Ити курдук бу сайын Уус Алдаҥҥа ыытыллар норуоттар оонньууларын оттон бэрт тэрээһиннэр тэрээһиннээхтик ааһарыгар биһиги оттон биһиги бөҕөстөрбүт, спортсменнарбыт бэлэмнэнэ сылдьар буолуохтаахтар. Онтон сотору кэминэн биһиги бу студиябытыгар эмиэ ыалдьыттары кытта кэпсэтиэхпит. Ол курдук, дьэ, дойдум ахтылҕана диэн ааттаах Али Григорьев сырдык кэриһигэр анаммыт ырыа күрэһэ буолуоҕа. Бу туһунан билигин биһиги сотору кэминэн сиһилии кэпсэтиэхпит. Оттон дьэ Али Григорьев бу таптал долгуна диэн кэнсиэркэ кыттыбытын биһиги көрөн аһардыбыт. Онуттан дьэ дойдум ахтылҕана диэн ырыа күрэһин туһунан билигин биһиги хасса да сиһилии кэпсэтиэхпит. Маныаха биһиги студиябытыгар ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук Амма улууһун Эмис нэһилиэгин баһылыга Прокопий Бубякин бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Ону кытары Добун устуудьуйа менеджерэ, күрэс тэрийээччитэ Эльза Наумова. Уонна оттон бу Алик аҕата, Эмис нэһилиэгин олохтооҕо Роберт Григорьев бүгүн биһиэхэ ыалдьыттылар үтүө хассадана. Үтүө хассадана. Дьэ биһиги тон биир чаҕылхай сулус эмиэ ыллаан туойан, эдэр ыччат үрэҕин уулларан Кутун туппут Кутун туппут ырыаһыт буолар буоллаҕа дии. Дьэ бу күрэс туһунан кэпсиэххэ билигин хайдах быһылаахтык хаҕаланна дуу, хайдах урутабытый? Саҕаламмыта Инстаграм ситимигэр буола турар. Добун биис страницатыгар Инстаграмҥа киирэн көрөххүтүн сөп. Онно бу бэһэҥҥиттэн саҕалаан уже кыттааччылары таһааран киирэн барбыппыт. Оннотон уһаппыппыт конкурспутун до 1 марта. Онно Өссө элбэх эдэр дьону 14-тэн 35-тэригэр дылы көхтөөхтүк кыттарга ыҥырабыт. Бу күрэххэ ол эбэтэр Алик ырыатын ыллыахтаахтар. Биир произведениета Алик, иккиһэ любой ырыа авторскай буолуон сөп, кыттааччы бэйэтэ таларынан. Сааһынан хааччахтааһын диэн баар 14-тэн 35-тэригэр дылы. Эдэр ыччакка. Аха. Дьон билигин ыллыыр дьоҕурдаах, ыллыырын сөбүлүүр, уонна бу күрэстэргэ дьэ олох көтүппэккэ кыттар көрөөччү бүтэһигэ бу маннык Али Григорьев репертуарыттан ырыаны талан ылаҥыт уонна биирин төбөҕүт дууһаҕыт тугу ыллыырынан бу Добун Бис Инстаграм ситимигэр хайаапканы ыытар буолахтара дии. Онно номер бар, онно заявка, видео им барда положениеға барда хурулхайжар. Оттон бу хем биир күрэхспит Инстаграм ситимэ хем биир хандара тиэн түмүктэнэр бу. Ханна бу аммаҕа эмискэ түмүктэнэр бу. Бастатан туран бу НВК президенер Олег Марковка бу ыытааччыларга махтанабыт. Бу биһиги эмис нэһилигин чаҕылхай уола бүтэр үөхпүтэ билин да бар киһибит Алик Григорьевпыт бу аатын үйэтиттэр конкурспутун ыытытарга уонна элбэх киһи кыттарыгар бу көмөлөһө олоргутар махтанабыт. Бу билигин Алик ыллаабыт Антон Иванов салайар Добун студията ыта сылдьар. Аны биһиги бу Антоннаах эмиэ махтанабыт бу табаарыстарын өйдүүһэн дьылларыгар. Уонна бу Добун бис аккаунҥа буолар Прямой эфир. Прямой эфирбит кэнники эмискэ эмиэ ытыахпыт, эмискэ Алик дойдутугар эмиэ буолуоҕа концерт быһыытынан. Онно бу конкурска кыттыбыттар ону тиэн биһиэхэ эмиэ тиэн ыллыахтара. Ырыата элбэх буоллаҕа дии, Алик репертуара элбэх киэҥ буоллаҕа дии. Бу дойду махтылҕана, чүмэчи, миин диэн ырыаларын Оттон хин биир уостан түспэт ырыалар буоллаҕа дии. Аттаах таптал. Оттон Алик оттон оҕо сылдьан хайдах оҕото төһө ото ырыаҕа хас сааһыттан сыстыбыта? Антон Алик тыһыынча 987 төрөөбүтэ, 9 августа. Оттон икки сааһыттан иһин дьэ маннык телевизоры көрөн маннык ырыаһыттары көрөр этэ. Онно туран эрэннэн күлүүр хайта киҥинээн ыллыыр иһин. Сиэркилэ көрөнөр хайыыр баран. Онтон онно онну көрөн бараммын дьэ уол ырыа уол тыллаах диэммин. Онтон биһи бииргэ төрөөбүттэр бары туохпут ээ. Григорьевтар дьиэ кэргэттэр мин бииргэ төрөөбүттэрим. Бары ким күлүүр, ким ыллыыр, ким гармошка, ким балалайка диэби курдук. Ону ону баппыт эбит диэн оннук быһааран. Онон оннук ата бэйэм гитара гитара оонньуубун, ударнайга оонньуубун элбэх гармошка. Аны гитараны ылан маннык туора ууран били гусли оонньуур баттаҕына. Оннук курдук гына гына дьагырыа маннык кинини бэйэтэ омуктуу буолла. Ате бу аха туора тахсыы быһыылаах дии санаабытым. А так ол кэнники иккис кылаас, үһүс кылааска дуу. Татьяна Васильевна Бандерова тугар бабочкалаах уолаттар ансамблларыгар онно кыттан эмиэ элбэх киһилэрдээхтэр. Онтон өссө улаатан баран эмиэ школа учууталыгар Валентин Михайлович Новиковка эмиэ бэлиэтии көрөн эмиэ бу киһи ыллыан сөптөөх эбит диэн эмиэ ырыаҕа уйан барбыта. Оннук ыллаан эмиэ гастроллаан хайаан эмиэ дипломан лауреат аатын ылбыт эмиэ. Онтон Ол Майаҕа эмиэ ыллыы бара сылдьыбыт эмиэ табаарыстарыгар. Аны ол Аркадий Савич Прокопьев диэн били тамада курдук сылдьар киһи. Ол бу киһи эмиэ бэлиэтии көрөн туран миэхэ миэхэ кэлииһигинэн бииргэ сылдьыахха диэн. Эмиэ маннык дэриэбинэлэрин кэрийэн бииргэ ыллаан туойан. Ону сөбүлэспит онно. Кэлбитэ эмискэ кэлэн баран хомуммунтара барбыта төттөрү. Сол курдук Икки ыал илдьибиттэрэ бииргэ. Кэлэ бара эмискэ эмиэ кыттар кэлэ сылдьыбыттара гастроллу. Онтон дьэ кэбис маннык сылыктаххынан тахса оһоххун диэн куоракка киллэрэн Антон Ивановка билиһиннэрбитэ. Онно Антон Иванов кинини ылан эмиэ үөрэтэн такайан дьиэтигэр олордон хаста сылыбыга. Олох аҕатын курдук көрө сытаа дии. Ата мин телефонунан кэпсэтэн иһин кэпсэтээччибин ол уолбун кытта хайдах олорор аа үчүгэй бөҕө олор папам курдук диир бар. Онон мин Антон Ивановка махталым оҥоро буолар. Ото дьэ чахчыттан бу Али Григорьев аатааттан мэһэнэхпоттон киэҥ эйгэҕэ аан бастаан саҥа ырыа күрэхтэн таҕыстаҕа дикини. Дьэ ол онно кыттан, онуттан дьэ билигин оттон үгүс ырыалаах, ону билигин дьэ үгүс киһи билигин эмиэ билэр, ыллыыр. Маныхаттан дьэ көрөөччүбүтүттэн биһиги эмиэ Ханатыахха билигин биһиги Добун Биис диэн Инстаграм ситимигэр киирэбит. Бу маннаттан нүөмэрдээх, ол нүөмэринэн биистэн хоруттарабыт, сайаапка биэрэбит уонна төбүллэн турар били дьиэбитигэр Төлөпүөммүтүн ууран баран, олох иккирин ыллыыбын дуу, эбэтэр биибин ыллаан ыытабын дуу? Иккиэннэрин ыллаан. Иккиэннэрин ыллыыбыт. Хобуруччу иккириэн ыллаан ыытабын. Дьэ, ол хобуруччу иккириэн ыллаан бараммыт ити курдук ыытан биһэбит оччоҕуна эһиэхэ добун биир саайтыга киирэмэ бу манна куоластааһын буолар дии. Өссө бу Прокопий бу дойдутугар, Алик дойдутугар өссө туох үлэлэр ыытыллалларый, кини аатын үйэтитиигэ? Оттон Алигы бииргэ үөрмүт оҕолор наһаа наһаа билигин ханыыллар, өрүү ахталлар. Оннотон Алик оттон Алигы биһи өрүү бары ханыыбыт, өйдүүбүт. Онно бу 35 сылынан хайан даҕаны тэрээһин ыытыахпыт диэн былааннаабыппыт номнуо 2 сыл буолла. Онно бу ол иһин бу пандемия наһаа мэйдээтэ. Дьигэн аҕастык бултаата, аҕастык ону билин ата бу билиҥҥи аныгы условия түбэһэммит бу 35 сылынан үчүгэйдик дьэ киэҥник оҥоро баланнаахпыт. Ону били эһиги онно көмөлөһүтэ биһи махтанабыт. Дьэ курдук оттон эһиги бу Аля Григорьев кэриһигэр ыытыллар дойду махталҕана диэн күрэххэ көрөөччүлэрбит кыттыахатын сөп. Онуттан Билигин отон Инстаграм туох куйаар ситиминэн киһи хайа баҕар улуустан кыттыан сөп. Олус чөйдүк ыллыыр да дьоннор бааллара буолуо. Араас Ата билиҥҥи туруунаттан төһө элбэх кыттааччы баары? Баллар, син баллар, оттон хин биир кэтэһэбит. Заявка киирэ турар. Киирэ турар аха. Ото чахчыдан оттон бу хин биир Алик дьонун батан бу аҕата дэппитин курдук бары ыллыыбыт диэт онон хин биир оттон кыра кыра эрдэҕиттэн оттон аттытыгар барытын ырыат буолуохтаах ол иһин оттон кини ырыаҕа түгмэр киирэ халлаас. Оннук буолар. Ото хобар бэйэтин хуруйбут ырыалара төһөлбэҕий? Ан бэйэтин кэннэ биэс хастары буолар. Ата күнү мин мин хоруйбут ырыабын оҥороору сылдьыбыт этэ. Онон ким дуэт кыахтаах этибит. Онтубут тыкыллыбата. Онтон ханаабын түһэрбэппин. Тэһин биир оттон былааннамыт былаана толору олору тэһин биир тахсыахтаах. Тэһин биир тахсыахтаах. Дьон онтон биһиги бүгүн хасыда ыалдьыттарбытыгар кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар уонна бу олус дьоһун тэрээһини аҕалаан тэрийэн ыытааччыгытыгар эһиэхэ махтанабыт уонна эһиэхэ барыгытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Онтон көрөөччүбүтүгэр санатабыт, ол курдук дойдум ахтылҕана диэн эһиги ырыа күрэһигэр дьэ ыллыыр дьоҕурдаах 14 саастарыттан 35-тэригэр диэри көрөөччүбүт манна эһиги көхтөөхтүк кыттыаххытын сөп. Маныаха Добун Биис диэн Инстаграм ситимигэр аккаунҥа киирэҕит уонна онно ыйыллыбыт төлөпүөнүнэн балаһыанньатынан тутуһаҥҥыт бэйэҕит сайаапкаҕытын ыытаҕыт. Оччотугар эһиги бу түмүктүүр түһүмэҕэр ыытыллыахтаах бу Амма улууһун Эмис нэһилиэгэр тиэҥит эһэбэҕит талбатлааҥҥытын көрдөрүөххүтүн сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги бүгүҥҥү биэриини кытта буолбукутугар махтал. Михаил Сергеев, Айта Константинова хасын эмиэ көрсүөхпүт. Көтүтүмэҥ, саха саҥа күнү кытта бииргэ өрүү хасыр даҕатын көрсүн диэн ыҥырабыт. Хас биирдии үүнэр күҥҥэ барытыгар ситиһиилээх буолуҥ уонна хас биирдии үүнэр күҥҥэ үтүөнү баҕардахха, онтукаҕа бардыгы бэйэҕитигэр 100 төгүл үтүөнэн эргийэн кэлиэҕэ. Ситиһиилээх күнү көрсүөххэ диэри.